Идет прямая трансляция. Бүгүн биһиги Даадыр Дьөрбө олохтоохторо уонна бу ыҥырыылаах ыалдьыттар биллиилээх суруналыыс, СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, поэт, Ленин суола Эҥсиэли хаһыаттарга главнай редакторынан үлэлээбит, Отуу уота литературнай түмсүүнү төрүттээбит Николай Михайлович Рыкунов төрөөбүтэ 85 сылыгар муһуннубут. Николай Михайлович 1936 сыллаахха сэтинньи 23 күнүгэр Бастакы Хомустаахха төрөөбүтэ. Кини хоһоонноро аан маҥнай 1954 сыллаахха «Эдэр коммунист» хаһыакка бэчээттэммиттэрэ. 1962 сыллаахха «Хатыҥ ырыата» диэн бастакы хомуурунньуга күн сирин көрбүтэ. Николай Рыкунов «Дьол сулуһа», «Кэбиһиилээх оттор», онтон да атын хомуурунньуктар ааптардара буолар. Николай Михайлович Рыкунов үтүө аатын үйэтитэн, Нам улуустааҕы библиотекаҕа аата иҥэриллибитэ. 1999 сыллаахха Даадар түөлбэ Дорожнай уулуссата олунньу 24 күнүгэр уларытыллан Николай Михайлович Рыкунов аатын сүкпүтэ. 2006 сыллаахха Намнааҕы историко-этнографическай музейга музей уһаайбатыгар Николай Рыкунов дьахталларга хоһоонугар тыыл бэтэрээннэригэр аналлаах өйдөбүнньүк туруоруллубута. Ааптар скульпторынан Александр Шадрин буолар. Бу өйдөбүнньүк 2015 сыллаахха литература Улуу Кыайыы 70 сылларыгар Бу Даадырга Николай Михайлович Рыкунов аатынан уулуссаҕа көһөрөн аҕалбыттара. Биһиги тылы биэрэбит Ленскэй нэһилиэк баһылыгын социальнай боппуруостарга солбуйааччытыгар Тимофей Егорович Охлопковка. Бүгүннэ бастылла сылын Илья Сатымин көрөөччүлэрэ биһиги бүгүн биир Убаастыыр киһиги билиилээх суруналыыс, сырыс суруналыыстан сойууһун чилиэнэ, өр сылларга бу Ленин суола, Сиэлэ хаһыат хаһыакка главный редакторынан үлэлээбит поэт Николай Михайлович төрөөбүт 85 сылыгар манна бу тэрээһиҥҥэ тоҥустан турабыт. Бары билэрбит курдук бу Николай Михайлович бэйэтин үлэлиир кэмнэригэр бу Нам оройуонугар бу культура эйгэтигэр хаһыат, бэчээт эйгэтигэр кылаатын киллэрбит киһи буолар. Бу кини үтүө аатын бу үйэтитэр биһиги бу Наммыт сэлиэнньэтигэр бу Николай Михайлович аатын улуустааҕы библиотекабыт аатын кини аатын сүгэр. Уонна бу Даада микрорайонугар бу 1999 сылтан бу манна бу микрорайон Даадарга Дорожнай диэн ааттаах уулуссалаах ити. Бу 99 сылга бу аата уларыйан Николай Михайлович Лукунов аатынан уулусса күн бүгүн аатынан. Онтон бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ биһиги бу дьахталларга диэн бу кини хоһоонугар уонна бу бэтэрээннэргэ диэн оҥоһуллубут бу өйдөбүнньүккэ бу туһунан кылгастык этэр буоллахха бу бу өйдөбүнньүк эрдэ музейга Петр Никитич Сивцев аатынан музейга баар этэ өйдөбүнньүк скульптор Александр Иванов оҥоруутунан оҥорбута Онон бу Улуу Кыайыы 70 сылыгар уонна бу литература сылыгар юбилейдаах сылга 2015 сыллаахха бу Николай Михайлович Шатунов аатынан уулуссаҕа бу 2015 сыллаахха манна бу өйдөбүнньүк кэлэн күн ылан. Онон Маргарита Татьянович онон бу Николай Михайлович бэйэтин кэмигэр төллөөн олорон ааспыт олорон ааспыттан ахтан санаан бу бүгүҥҥү тэрээһиммитин бу сквербитин сибэкки көрбүтүн улахан саҕаланан саҕалыахпыт сибэкки уонна салгыы куйаар ситиминэн бу тэрээһин салгыы барытын тиийсиҥэ ардылыыбыт онон тэрээһиммит отто салгыы Николай Михайлович Николай Михайлович үтүө аатыгар сүҥкэн айымньытыгар сүгүрүйэн, ытыктаан туран, дьахталларга хоһоонун өйдөбүнньүгэр тыыннаах сибэкки дьүөрбэтин уурарга ыҥырабыт. Бары бэркилэр. Дьэрэ, доҕоттоор. Отчет. Учаастагын олохтоохторугар Тимофей Егоровичка, Семеҥҥа улахан махтал буолуохтун. Кырдьык даҕаны биһиги бу намнар хоһооҥҥо итинник өйдөбүнньүк туруоран өрөспүүбүлүкэҕэ саҥа саҕалааһыны киллэрэн турабыт. Итини наар ахталлар. Аха. Дьэ уонна суруйааччы буолла даҕаны кини үлэтэ кинигэ буолан тахсара олус үөрүүлээх буолар. Ону биһиги бары билэрбит курдук Николай Михайлович тыыннаах эрдэҕинэ алта кинигэ таххан турар. Дьэ, ол кэнниттэн кини суох буолбутун кэнниттэн тапталлаах кыыһа Вера Николаевна уонна олоҕун аргыһа Евдокия Ивановна кинигэлэрин таһааран тураллар. Буолбатта. Дьэ, сеп чөчүгэй. Онон курдук кинигэ суруллубут суруллубат диэн буолар. Оннонтон кинигэлэр храмнара бу библиотека буолар. Сеп. Дьэ, онон билигин библиотека устун экскурсияны кэпсиэҕэ. Хамаҕатта нэһилиэгин библиотекара Марина Корякина баһаалыста. Бу экскурсиябыт кэбиһиилээх оттор диэн. Дэрэ? Николай Рыкунов Хамаҕатта сэттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн, Дьокуускайдааҕы педучилищеҕа 1959 сыллаахха үөрэнэ киирбитэ. Училищеҕа үөрэнэр сылларыгар литературнай куруһуок активнай кыттааччыта этэ, Кэлин куруһуогу бэйэтэ салайбыта. Куруһуок кыттааччылара ыччат туһата диэн эркин хаһыаттаахтара. Бу үөрэммит сыллара кини айар үлэтигэр көмө буолбуттара. Училище кэнниттэн үс сыл армияҕа сулууспалаабыта. 1964 сыллаахха Саха государственнай университетын устуоруйа тыл факультетын саха салаатын бүтэрэн, үлэтин Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар Нуораҕана аҕыс кылаастаах оскуолатыгар саха тылын уонна литературатын учууталынан саҕалаабыта. 1965 сыллаахха дойдутугар кэлэн, оройуоннааҕы хаһыат редакциятыгар үлэҕэ киирбитэ. Онон кини бэйэтин дьоҕурун хаһыатчыт идэтигэр булбута. Ол курдук төрөөбүт улууһун бэчээт сайдыытыгар бэрт элбэҕи оҥорбута. Кини бэйэтин идэтигэр бэриниилээҕэ, чиэһинэй уонна туруоруммут соруктарын толорууга дьаныардааҕа. Николай Рыкунов бэйэтин хаһыатчыт поэтынан ааҕынара. Тыл ууһун быһыытынан кини бэйэтин улууһун улахан патриота этэ. Ол курдук «Отуу уота» диэн литературнай түмсүүнү төрүттээбитэ, ону тэҥэ «Туллук хаара» диэн мелодистар түмсүүлэрин тэрийсибитэ. 1985 сыллаахха СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ буолбута. Нам улууһун биир сытыы, хомоҕой, сахалыы ыраас тыллаах поэт улууһугар айар үлэтинэн дьарыктанар дьону өрүү көҕүлүүр, көмөлөһөр буолара. Ол курдук общественнай-политическай деятеллэр Максим Аммосов уонна Илья Винокуров тустарынан матырыйааллары дьаныһан туран хомуйбута, норуокка киэҥник хаһыат нөҥүө сырдаппыта. Олохтоох поэттары Илья Чалҕаны, Таллан Бүрэни, художник Ефим Шапошниковы ааттарын үйэтитиигэ элбэхтик үлэлэспитэ. Намнааҕы педучилище Даадар литературнай куруһуогун салайааччытынан эмиэ кини этэ. Куруһуокка дьарыктанан хоһоон кинигэлэммит биллэр поэттар Павел Харитонов-Ойуку, Петр Тимофеев, Родион Еремеев тахсыбыттара. Онтон улуустааҕы түмсүүттэн Анна Парникова-Сабарай Илгэ, Иван Овчинников, Иннокентий Елисеев-Усхан, Калистрат Еремеев, Александр Дунаев уонна да атыттар. Улууска буолар культурнай-литературнай көрсүһүүлэргэ Дьокуускайга үлэлиир, олорор үгүс суруйааччылары, арай айар үлэһиттэри Николай Михайлович ыҥыран кытыннарара, ону тэҥинэн бэйэтин хаһыатыгар ыалдьыттатан ааҕааччыларга тиэрдиһэр буолара. Кини үлэлиир сылларыгар улууска искусство үлэһиттэригэр өрүү болҕомто ууруллара. Поэт Николай Рыкунов дьиэ кэргэнигэр аламаҕай аҕа, эһэ, тапталлаах кэргэн, истиҥ табаарыс быһыытынан билинэллэрэ. Поэт, суруналыыс Николай Михайлович Рыкунов айар үлэтигэр сылдьан, 1995 сыллаахха муус устар аҕыс күнүгэр ыалдьан ити кэккэбититтэн туораабыта. Николай Рыкунов кылгас, ол эрэн чаҕылхай олоҕо бүтүннүү төрөөбүт-үөскээбит дойдутугар өрө туппут Намын сиригэр анаммыта. Дьэрэ, Марина Савична улахан махтал. Өссө дальше. Николай Михайлович Рыкунов аатын. 1996 сылтан Нам улууһун киин библиотеката Николай Михайлович Рыкунов аатын сүгэр. Россия суруйааччыларын уонна журналистарын союзтарын чилиэнэ, Саха сирин биллиилээх поэта, улуус общественнай-политическай олоҕун активнай тэрийээччитэ, Эҥсиэли хаһыат урукку кылаабынай редактора, улууска Отуу уота общественнай айар дьоҕурдаахтар түмсүүлэрин тэрийээччитэ, улуус киин библиотекатын нөҥүө саха норуотун уус-уран литературатын, дьүһүннүүр-ойуулуур искусствотын биллиилээх деятеллэр айымньыларын активнай тарҕатааччы Николай Михайлович Рыкунов аатын үйэтитэр сыаллаах кини аатын улуустааҕы киин библиотекаҕа иҥэрэргэ диэн улуус мунньаҕын быһаарыытыгар олоҕуран 1996 сыллаахха муус устар 29 күнүгэр улуус баһылыга Александр Ядреев ыйаах таһаарбыта. Күндү доҕоттор, Николай Рыкуновка аналлаах быыстапкалары киирэн көрүөҕүҥ. Библиотекабытыгар 2017 сыллаахха суруйааччы үбүлүөйдээх 80 сылынан Николай Рыкунов поэзиятыгар саха суруйааччыларын образтара сиринэ Николай Михайлович Рыкунов саха саарыннарын, сахабыт норуотун талааннаах суруйааччыларын, бэйэтин аҕа табаарыстарын үрдүк, халлааҥҥа харбаспыт очуос хайаларга тэҥниир. Кинилэр үлэлээн ааспыт олохторо, айан хаалларбыт айымньыларын хоһоон тылыгар холбообута кэрэхсэбиллээх. Ааптары айар талаана олус күүстээх, поэзията нарын тыллааҕа, саха суруйааччыларын образтарын хоһоонноругар табыгастаахтык наардаан киллэртээбитин Николай Михайлович айар куттаах доҕотторо-атастара, саха народнай суруйааччылара, поэттара Эллэй, Күннүк Уурастыырап, Амма Аччыгыйа, Семен уонна Софрон Даниловтар, Иван Гоголев, Петр Тобуруокап, Николай Босиков, Семен Руфов, Петр Аввакумов уонна Таллан Бүрэ кини поэзията дириҥин, уратылааҕын бэлиэтииллэрин бу стендэҕэ билсиэххитин сөп. Николай Рыкунов саха литературатыгар киэҥ эҥсиэлигэ түһэр араас улахан, кыра үрүйэлэр кылыгырас тыастарыгар ходуһа ырыатын-тойугун холбоон биллэрдик көстөрдүк киирбитэ. Ол иһин хоһоонноро субуу буолан бачыгыраспыттара, кэбиһиилээх оттор буолан лагласпыттара. Тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоҥҥо ол саҕана итинтэн ордук үчүгэй ырыалар-тойуктар баар буолуохтарын сатаммат курдуга. Бастакы хоһооно «Эдэр коммунист» хаһыакка 1954 сыллаахха бэчээттэммитэ. 1962 сыллаахха бастакы кинигэтэ «Хатыҥ ырыата» күн сирин көрбүтэ. Николай Ыркунов тыыннааҕар алта кинигэни таһааттарбыта. Онтон кэнники поэкка 2016 сыллаахха кыыһа Вера Николаевна хомуйан бэчээккэ бэлэмнээн поэмалар, хоһоон тиһиктэрэ кинигэ тахсыбыта. Киирии тылын суруйбут, кинигэни редакциялаабыт Николай Егорович Урсун. Онтон 2017 сыллаахха кэргэнэ Евдокия Ивановна хомуйан «Мэлдьи тыыннаах» диэн кинигэни бэчээттэппитэ. Быйылгы үбүлүөйдээх сылынан биһиги библиотекабыт иһинэн суруйааччыга аналлаах био-библиографическай ыйынньык бэчээттэнэн таҕыста. Николай Михайлович Рыкуновы Намын дьоно-сэргэтэ, доҕотторо, бииргэ үлэлээбит коллегалара, республика араас муннуктарыгар Дьокуускайга олорор поэт доҕотторо, кини айар талааныгар сүгүрүйээччилэр умнубаттар, күн бүгүнүгэр диэри өйдүү, саныы сылдьаллар. Эрэ Марина Савишна махтал, олус үчүгэйдик бу биһиги Николай Михайлович Рыкуновпут олоҕун уонна айар үлэтин кэпсээтин сырдаттын. Дьэрэ, доҕоттоор, аны билигин санаа атастаһыытыгар кэпсэтиигэ киириэхпит. Билигин дьэ бастакы тылы биэриэх биэрэбин. Нам улууһа муниципальнай тэриллии. баһылыгын солбуйааччытыгар Абрамов Петр Васильевичка баһаалыста. Бастабыллаах президиум, ытыктабыллаах Нам улууһун дьоно эргэтэ, куйаар ситиминэн бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кытта сылдьар дьоммут барыгытын бу Нам улууһун киэҥ туттар киһитин Николай Михайлович Рыкунов юбилейдаах сааһынан барытын эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Улуус мунньаҕын депутаттарын сэбиэтин аатыттан, улуус баһылыгын Слепцов Юрий Антьевич аатыттан. Уонна бу үөрүүлээх күҥҥэ эҕэрдэ уруккун кытта сэмэй бэлэхпин Николай Михайлович Рыкунов кыыһыгар туттарабын көҥүллээ. Махта. Уонуттан бу Николай Михайлович бу аатын үйэтитиигэ бу олохтоох биир ситим библиотека халалтата коллектива үрдээх үчүгдүк үлэлииллэр. Маны бэлиэтээн аһарыахха наада. Уонна кини бу үлэтин хамнаһын сырдатыыга бу республика таһымыгар, Россия да таһымыгар киэҥник киэҥник дьон билэрин ааттан элбэх үлэ-хамнас барыа диэн бүгүрэллээхпин. Уонна кэпсэтиигэ киирэ паапты да. Бары Дьэ бэт, олус үчүгэй. Дьэ доҕоттоор, биһиги кэпсэтиибитин салгыыбыт. Ити этэн аһарбыттарын курдук, Николай Михайлович алта кинигэтэ таҕыста диэбиппит кини баарыгар, онтон өссө икки кинигэ кинигэлэр тахсыбыттара диэн буолла. Бэйэтин кыыһа Вера Николаевна уонна кэргэнэ Евдокия Ивановна дьэ онно быһаччы көмөлөспүт. Бу Николай Михайлович аллар атаһа биһиги бары ытыктыыр киһибит хас да кинигэ ааптары бу да кинигэ редактордаабыт бу рецензеннээбит Николай Егорович Винокуров Урсуҥҥа тылы биэриэхпитин баҕарабыт. Николай Егорович, баһаалыста, эйиэхэ. Күндү доҕоттор, бүгүн биһиги үтүө доҕорбут, убайбыт Николай Михайлович Рыкунов 85 сылынан эһигини барыгытын эҕэрдэлиибин. Поэкка Ону үчүгэй суруйааччыга, уопсайынан суруйааччыга биир эрэ даата баар. Кини төрөөбүт күнэ. Ол иһин буоллаҕына мин кинини иһин биир баарын курдук кини кинигэлэрэ тахса тураллар, тарҕана тураллар дьоҥҥо-сэргэҕэ. Ол иһин кини иһин биир ол суруйааччы быһыытынан аата-суола баар, баар тыыннаах, өрүү тыыннаах диэн саныыбын. Ол иһин оттон биһин мин бу табаарыһым суох буолтун кэннэ хас да кинигэҕэ кыттан таһаарыстым. Ити мүөттээх үөттэр диэни Евдокия Ивановна кэргэнэ оҥорбута. Онтон мин редакциялаабытым. Уонна Николай Николаевич Рыкунов диэн эдэр киһилиин аймаҕыттан аймаҕын кытта кыттыһыммыт эмиэ хаттаан тыллар анал диэн кинигэни бэчээттэн таһаарбыппыт. Уонна да кэнники Вера кыыһа Вера хомуйуутунан ол кини кириэс кинигэтэ буолан таҕыста. Ону биһи 75 сылыгар бэлэмнээбиппит буолан баран хойутаан аҕыс сааһыгар тахсыбыта. Ол да буоллар үчүгэй баҕайы тахсыбыта. Николай аҥардас хоһооннору эрэ киһи буолбатах. Ону таһынан поэмалардаах үрдээх элбэх. Ол поэмалара буоллаҕына хас кинигэтин аайы тус-туһунан бэчээттэммиттэрэ, холбоммотохторо. Дьэ ол ону холбоон баран, ол онно киири тылбар мин Николай Рыкунов поэмалары диэн ааттаан, ону Чолбоҥҥо да бэчээттэппитим уонна ити киири тыл быһыытынан ити кинигэ аһыллыытыгар суруйбуппут. Онон буоллаҕына, билиҥҥинэн тута көрдөххө, кини баарыгар суруллубут айымньылара ити алта кинигэттэн ордук кэнники эмиэ таҕыстылар. Хаһы даҕаны ити Евдокия Ивановна бэйэтэ таһаартаата. Уонна буолан мин эһини өссө Бу оту уоттарын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эһи бэйэҕэ дискититтэн Николай Рыкунову тылбаастыыр киһи баар буолан Марта Мария диэн тылбаасчыт бу күннэри көрсө поэзия төлөн поэзия үлэ диэн кинигэни нууччалыы тылбаастаан таһаарда. Ол эһиэхэ баар буолуохтаах. Онон буоллаҕына мин бу ити Николай урут биир эрэ кинигэтэ нууччалыы тахсан турар. Онон буоллаҕына бу 85 сылыгар ити кини хоһоонноро нууччалыы тылынан тылбаастаммыттарын мин улахан улахан наһаа наадалаах дьыала оҥоһулунна диэммин бэлиэтиэхпин баҕарабын уонна оҥоһуллуутун таһыма буоллаҕына эмиэ куһаҕана суох. Онон мин эһигини бу нууччалыы тахсыбыт кинигэлээх көстөргүтүнэн өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна тылбаасчыты Мария Марта Марияны. Чэ, туох Ньукулай кырдьык даҕаны эмискэ баҕайы барбыта гынан баран мин өйбөр санаабар мин ойум тэҥэ саныыр киһим олох билиҥҥэ диэри тыыннаах курдук уонна мин билигин бу манна бэрт кыратык ити урут ахтыллыбатаҕы элбэхтик оттон мин бу Рыкунов аатынан бириэмийэни ылыахпар диэри сүрдээх элбэхтик оттон кытынным иҥиннээтим онтон биир түгэни арай кэпсиэхпин баҕарабын кини кыттыылаах биһиги Биирдэ ким Антонина Тарбахова буоламмыт, ону хаһыы да буоламмыт тугунан тахсаадьыбыппыт. Сайылыктарынан тахсаадьыбыт. Искра сайылыктарынан эҥиннэн сылдьаммыт агит биригээдэ курдук. Ол онно бары тахсан ыллыыбыт, хоһооммутун ааҕабыт, бары тахсан ыллыыбыт. Онно Николай Михайлович эмиэ үрдээх үчүгэй үөрэн-көтөн ыллаһар этэ. Ол онно бу баар курдук саныыбын. Кини үрдээх үчүгэйдик чаҕылыҥнаан, ачыкыта чаҕылыҥнаан онно ыллаһа турарын уонна Антонина Табахова диэн үчүгэй ырыаһыт буоллаҕа дии. Олох үрдээх үчүгэйдик ыллыыр, ону пиэрмэ үлэһиттэрэ барахсаттар онно сайын үчүгэй иһиллээн олороллорун бу баар курдук өйдүүбүн. Ити ыһырыыбыт олох умнуллубат. Уонна ол ыһырыыны буоллаҕына, ол ыһырыы инниттэн даҕаны Николай Алексеевичка уонна миэхэ даҕаны кэпсиир этэ. Бу Семен Петрович Данилов манна күтүө буолан кэлэн баран бу Хамаҕатта чугаһыгар кулун муммут диэн сиргэ сайлыыр этэ. Ол онно буоллаҕына ити бастакы биллэр ырыаларын тылларын хоһооннорун онно хоруйбута диэн холобур күөх мыраан күлүгэ аларга түһүүтэ диэн оруобуна быраан аннын диэки баар ол сайылык иннигинэн ол кырдьык даҕаны өссө күн күн ситэ киирэ илигинэ бырааҥҥа киирэн хаалар эбит уонна ол күлүгэ түһэн ол сайылыкка кырдьаах сөрүүн баҕайы эрдэ түһэр дойдута эбит ол онно кини хоһуйан ити саха норуота барыта ыллыыр ырыа күн бүгүн өйдөр ыллыыр ырыаны ол онно хоруйбута диэн эппитэ. Ол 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 туһунан арааһа Николай Алексеевич бэйэтэ кэпсиир кэпсиирэ буолуо. Тиэтирдик ахтан тураммыт Ньукулай барахсан оттон олох туох да дьиҥнээх айар киһитэ үрдээх тылы барытын туохтуу сылдьар бу наардыы сылдьар ирикмэлии сылдьар идэлээҕэ холобура мин туспунан этэр куһаан ыал үчүгэй күтүөтэ диир ити куһаан ыал диэн нэһилиэк ата ол диир Коломбурдуур эбэтэр булан Николай Урсун үс күннээх курсун бүтэрдибит игин диэн этэр эбэтэр буоллаҕына Николай Алексеевичтиин иккиэн туохха съезкэ мунньахха Дьокуускайга киирдэхтэринэ миэхэ чиэс биэрэр кэриэтэ этэр дьэ оҕо тойонум дьэ биһиги Нам суруйааччылара 100% эһиэхэ тиийэн кэллибит диэн этээччи. Ол курдук хайдах эрэ үчүгэй баҕайы итирдик тыллаах ыстаахый буолара биһи дьиэбитигэр да сылдьыһар этибит кини дьиэтигэр сылдьар кини даҕаны миэхэ дьиэбитигэр да үлэбитигэр да сылдьыһар этибит үрдээх үчүгэйдик санаар ыкса санаар этибит онон буоллаҕына кини кинини мин эмиэ олох бу сүрэхпэр быарбар бииргэ илдьэ сылдьабын уонна кини миигин кытта тэҥҥэ олох олорсор курдук кини били санаатахпын мин сааһым ыраатта 76 ааспын толлум ону 76 аастаах киһи Ньукулай бытан балыс киһи бу күн сириттэн бардаҕа дии. Онон буоллаҕына элбэх баайы саастаах курдук билин олоробун, ол гынан баран киһи сааһа күлбэт эбит. Хайдах эрэ ол Ньукулай син биир миигиттэн аҕатын быһыытынан убай туттабын. Ол дьиҥнээх аймаҕым буолбатаҕын да иһин поэттар диэн дьоннор аймахтыытааҕар аймахтыы дьоннорбут. Онон биһиги ити Есенин эппит этэ, поэт поэты есть кунак диэн. Ити кунак диэн тыл хоноһо ыалдьыт диэн өйдөбүллээх. Онон мин Ньукулайы эмиэ ол курдук бииргэ сылдьар киһим олох хоноһо курдук, дьукаах курдук бииргэ сылдьар киһим курдук саныыбын. Онон Ньукулай 85 сылын мин биһиги уопсай бу Дьокуускайга баар олорор суруйааччылар бары Ырыкыны баатын ааттаан тураммыт кинини ахтан ыларбыт саамай сиэрдээх. Дьэрэ, Николай Егорович махтал. Олус да үчүгэй ахтыыны оҥордуҥ. Уоннаттан эйигин истэ олорон бу биһиги намнар кырдьык даҕаны күтүөккэ олох табыллыбыт дьоннорбут. Ылан көрүөҕэйиҥ Лугинову, ылан көрүөҕүҥ Урсуну, ылан көрүөҕүҥ Сэмэн Данилову. Ити курдук этэн баран иһиэххэ сөп. Дьэ уонна бу Николай Егорович эн бу биһиги Николай Рыкуновпут айымньыта нууччалыы саҥарбытын бэлиэтээбитиҥ туох да олус үчүгэй. Тоҕо диэтэргин кырдьык саха тылынан эрэ хаҥардаҕына ааҕааччы таҕайар буолар, онтон нууччалыы тылларынан аанна кырдьык даҕаны ааҕааччы быдан элбиир. Махтал буолуохтун. Дьэрэ доҕоттоор, уоннаттан Николай Михайлович Рыкуновпут айар үлэтигэр төнүннэххэ, кини маннык диэн олус үчүгэйдик этэн аһарбыт эбит. Хоһоонум тыын үйэм тыынынан, чоргуй норуотум уоһунан диэн. Ити курдук кини бэргэнник этэн кэбиспитин курдук, кини айымньылара билигин ааҕыллаллар, билигин хаамай киһи үөрэрэ диэн баар ыччаттар кини айымньытын ааҕаллар. Ол курдук билигин эһиги болҕомтоҕутугар Илья Егорович Винокуров аатын сүгэр Хатыҥ Арыы орто оскуолатын Чаҕылыс бөлөх ааҕыытыгар Николай Михайлович Рыкунов хоһооннорунан таҥыллыбыт Сүрэҕим ийэ сирбитиниин диэн дьүһүйүүнү истэргитигэр ыҥырабыт салайааччы Анна Ефимовна Васильева. Баһаалыста. Эҥсиэли, оо, эбэ хочоон, долгулдьуйар аҥаатачаам. Вот, көрө көрө. Э, Линда Линда. Эҥсиэли, оо, эбэ хочоон, долгулдьуйар аҥаатачаам, толбонноохой тулутуона. Эҥсиэли, эҥсиллэн түһэн аттартан саамай албан. Набаактыы саала, сөҥнүһэр, тыллартан саамай талба. Ийэ тыл имэҥиннэһэр. Өлүөнэ, көмүөлүн эһэ, өрөгөйдүү түллэр күүһэ, иитиллэн иҥмит буолбат. Эҥсиэли, баар дии барҕа дорҕоонугар, Аан Дархан былыргылыы алгыстан, аныгы аал сүүр тыһыттан, Киҥкиниир кэлэр кэмтэн кэнэн тыл ситэн эппэтэх, туох эрэ дуолан улуута. Күндү кэрэтэ, сүдүтэ, киэбэ биллибэт киэҥэ, дэбилгэннээх дириҥэ. Модьоҕолуу тулааһыннаах, бухатыырдыы моһуоннаах, быралыйар мырааннарым, быллаардаах дабааннара, очумаас оройдоро. Өлбөт-сүппэт Өлүөнэбит бычылыйа томтолуйар былыргы хаата эбит, эбит дииллэр. Оо, эбэм, эҥсилгэннээх киэлитэ, дьалысханнаах талата, килэһийэн-халаһыйан, унаарыйан-мунаарыйан, улаҕатын булларбатах, биэрэгин биллэрбэтэх. Модун байҕал холобурдаах. О, эбэм, муҥутаан да, туолан да ахан турбут эбит бии. буоллаҕына дуо? Өлүөнэни сэлэлии, элеватордыы кэккэлиир сыҥаһа бырааннарым мөчөкөй мындааларын. Дьөгдьөйөөхтуур сааларын, илиҥ арҕаа кытылларын, тэллэҕинэн эҥсиллэн, дьалкыйбахтаан таһымныы, халааннарын былчаҥныы. Уһуруктуйа оонньуу сытыа, уулбут кыһыл көмүһүнэн, уунаҕалыы мөлбөһүйэн, уйгу быйаҥ муората. Өр мас силистээх буоллаҕына, эрбэһин бэл силистээх буоллаҕына, эгэ дьэ киһи, инчэҕэйэттээх, итии хааннаах киһи Силиһэ мутуга суох хайдах сатаан олоруо этэй? Дьэ, ол иһин тэлэһийэн да сырыттарбын, сүрэхпинэн төрүт буорум сүмэһинин, сиигин иҥирнэбин куруук. Сүрэҕим ийэ сирбинии ситимниир силиһим эбит. Дьэрэ, олус үчүгэй. Дьэрэ, билигин тылы биэриэхпитин баҕарабыт эмиэ дьэ олох наһаа ытыктыыр киһибитигэр, биллиилээх общественнай деятельгэ, Саха Республикатын Духовноска Академиятын вице-президенигэр, академикка, Тюркскай академия дьиҥнээх чилиэнигэр, Арассыыйа суруйааччыларын правлениетын хос бэрэссэдээтэлигэр уонна секретаригэр, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ойуунускай аатынан литературнай бириэмийэтин лауреатыгар, Саха Өрөспүүбүлүкэтин искусствотын үтүөлээх деятелигэр, Нам, Кэбээйи улуустарын ытык олохтооҕор, Саха Өрөспүүбүлүкэтин народнай суруйааччытыгар Николай Алексеевич Лугиновка баһаалыста. Үтүө күннэн күндү мин олус күндүтүк саныыр Намым сирин дьоно. Мин Намҥа олорон Николай Михайлович Рыкуновтыын наһаа үчүгэйдик бииргэ биир кэмҥэ үлэлээн-хамсаан, доҕордоһон олус элбэҕи эргитэ кэпсэтэн наһаа үчүгэйдик олорбуппут баара. Ол гынан баран убайбыт кини анала чааһын буолуо эрдэ баҕайы баран хаалбыта. Наһаа аһыылаах, кутурҕаннаах киһи этэ. Кини олус элбэх табаарыстаах, доҕордоох уонна ол доҕотторо киниттэн наһаа үчүгэй элбэх сырааны ылар киһилэр этэ. Николай Михайлович бэйэтэ олоххо наһаа сырдык көрүүлээх. Кини сымнаҕас курдук буолан баран дьиҥэр дьиҥ принциптэригэр олус кытаанах иннин биэрбэт өһөс кытаанах киһи Ол курдук кини партия Сэбиэскэй Союз трагическай кэмнэригэр кини дьон курдук ону ситэрэн онтон тэйбэтэҕэ ити бэйэтин убеждениетыттан уонна онтуотун дьиҥнээх өйдөбүлүн дьиҥнээх итэҕэлин кини илдьэ сылдьыбыта. Кини билигин даҕаны мин дэҥ-дэҥ наһаа саныыбын кини партийнай билиэт диэн кинигэтин хоһоонун. Уонна туохтан да ордук саныыбын мин ийэбэр диэн хоһоонун. Ийэм көмүс мөссүөнэ диэн хоһоонун. Ону мин типография дириэктэрдиэһэйдэн ол хоһоону наһаа сөбүлээммин көмүс буукубаларынан кини алтыгын саҕан туолар үбүлүөйүгэр онно бэлэхтээн Николай Михайлович төрүттэрэ былыр кыахтаах дьоннор улуус кулубата буола сылдьыбыт кини эһэтэ. Уонна ити наһаа үчүгэй алаастар ити Хамаҕатта үөһэттэнэн үчүгэйкээн баҕайы сирдэр ол Рыкунов сирдэрэ эбит. Биһиги кини анаан-минээн миигин ол сирдэринэн киритэн көрдөрбүтэ. Уонна биирдэ 88 дуу, 7 дуу сыллаахха Софрон Петрович анаан-минээн Намҥа таххан Нам сирин дойдутун көрө уонна кылаабынай биһигини көрсө миигин уонна Николай Михайловиһы көрсө таххаһыллыбыта. Кини онно үс дуу, түөрт дуу хоммута. Онно биһиги бу Хамаҕатта алаастарын эмиэ кэлиппиппит уонна онно дьэ дьиктилээх үчүгэй информацияны кэпсээбитэ кини. Холобура ити Хамаҕаттаҕа Анна Семеновна Хамаҕатта буоллаҕа дии. Ону ким Семен Данилов буолаана ол онно таххан ол Хамаҕатта алаастарыгар сайылыыллар эбит. Ол түгэни уонна ол онно Семен Данилов ити классическай буолбут хоһооннорун хайа хоһоону хайа алааска уонна хайа сиргэ суруйбутун ону кэпсиир этэ. Ону биһиги ол саҕана орто дойдуга букатын кэлбит дьоннор ону сурунуохпут буолуо дуо, суох буоллаҕа дии, ол ханна эрэ баран хаалбыта. Ону биллэн турар кини наһаа кумир оҥостубут киһитэ этэ Семен Данилов. Онон кини барытын билэр этэ. Уонна онтугатын бэйэтэ даҕаны ити суруммакка быраахтаата быһыылаах. Ити хайдахтаах үчүгэй буолуо этэй Семен Данилов наһаа үчүгэй ити норуот ырыата буолбут хоһооннорун ханна хайа алааска суруйбута билигин биһиэхэ аныахпытыгар да наһаа үчүгэй буолуо этэ. Биһиттэн билигин ону билиэн сөп аҕыйах онон-манан арай Урсун баар. Урсун эмиэ Николай Михайловичтыын наһаа уһуннук доҕордоһон, табаарыстаһан наһаа үчүгэйдик бииргэ сылдьыбыттара. Николай Михайлович миэхэ анаан хоһоон суруйбута. Ону утарынан оччо отто үчүгэй суруйда да суруйда онтон ол гынан билигин ааҕан көрдөххө олох атын ис хоһоонноох, кэтэхтээх ис хоһоонноох хоһоон эбит. Онон бу убайым курдук саныыр киһи орто дойдуттан барбытыгар мин наһаа улахан оҕустары ылбытым. Онтубун ол чувство бу билигин да баар. Киһи киһини кутуруйара, киһи киһини аһыйара уонна наһаа киһи киһини суохтуура диэн бу иэдээннээх ыарахан дьыала буолар. Онон бүгүн бу Николай Михайлович 85 сааһыгар бу дьоно-сэргэтэ кинини умнубакка бу кини төрөөбүт күнүн бэлиэтиир уонна эдэр ыччакка, саҥа үүнэн эрэр эдэр ыччакка кинини хоһооннорун тиэрдэр миссиялаах бу культура библиотека үлэһиттэригэр мин бэйэм махталбын этиэхпин баҕарабын. Баһылай. Николай Алексеевич махтал. Кырдьык даҕаны бу кини ахтыытыгар ахтыллыбытын курдук биһиги Николай Михайловичпыт наһаа сэмэй этэ. Туох да наһаа улахан талааннаах эрээри, олох холку баҕайытык, сэмэй баҕайытык олорон ааспыта. Онон онтон үтүө киһи үлэтэ-хамнаһа, кини сырдык сэбэрэтэ, кэм-кэрдии ааһан истэҕин аайы өссө үрдүк суолталанан иһэр диэн мээнэҕэ эппэттэр быһылаах. Дьонон, доҕоттоор, биһиги бүгүн үтүө тылларынан ахтан-санаан ааспыт убайдарбытыгар махтанабыт. Наһаа үчүгэйдик ахтан-санаан аастыгыт, биһиги испитигэр олус үөрэ олоробут. Дьэ, доҕоттоор, ханнык баҕарар суруйааччы хоһооно ырыа буолан көттөҕүнэ, өссө төгүл Кини дьоҥҥо биллэр, биһирэтэр. Онтон биһиги Николай Михайлович Рыкуновпут хоһооннорун Иван Бубякин, Иван Афанасьевич Бубякин Чөҥөчөх, Александр Дунаев, Алексей Егоров ырыа суруйбуттара. Итинник гынан олус үчүгэй бэлэх Өрөспүүбүлүкэҕэ киэҥник биллибит Эн эрэ диэн хоһоонугар Алексей, Екатерина Егоровтар бэртээхэй матыып айаннар дьоннор билигин уостарыттан түһэрбэккэ ыллыы олоро сылдьаллар. Истиэҕи Саргылана Пономарева толоруутугар Эн эрэ диэн ырыаны. Чэрэ холбо. Одьэ, олус да үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Ырыаны иһиттэххэ киһи хайда эрэ сүргэтэ көтөҕүллэр. Уонна ырыаны ханнык баҕарар дьоннор бары сэргииллэр, сэҥээрэллэр. Дьэ, итинник этэн туран, өссө даҕаны биһиги Николай Михайлович Рыкуновпут хоһоонноругар бу маннык кэрэчээн мелодиялар, матыыптар айылла туруохтара диэн эрэнэбит. Дьэ эрэ, Николай Михайлович Рыкунов поэт эрэ буолбатах этэ. Кини талааннаах суруналыыс этэ. Оны эти маарыҥаттан этэн аһарарбыт курдук, кини хаһыакка олоҕун 30 сылын анаабыта. Уоннаттан критикаҕа да, публицистикаҕа да дьоһун үлэлэрдээҕэ биллэр. Отто кини өссө университекка үөрэнэ сылдьан итинник литературнай кириитигинэн дьарыктанар курдук этэ. Бииргэ үөрэнэ сылдьар уолаттарын айымньыларын, хоһооннорун ырытар хайҕанар диэн буол аахпыттаахпын. Дьэ билигин кини үлэлээбит хаһыатыттан тылы биэриэхпиттин баҕарабыт дьолох бииргэ үлэлээбит үөлээннээҕэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин бэчээтин туйгунугар Нам улууһун ытык олохтооҕор Владислав Гаврильевич Касьяновка баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор! Бүгүн Нам улууһун биир чаҕылхай киһитэ СССР суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, биһиги хаһыаппытыгар редакторынан үлэлии сылдьыбыт биир тумус киһибит Николай Михайлович Рыкунов төрөөбүтэ 15 сыла бэлиэтэнэр, ровно күнэ тосхойдо. Мин кини оттон оҕо эрдэхпиттэн урут мин дьонум билсэллэрин быһыытынан кини кэлэ-бара таарыйар этэ Хамаҕатта, онно оскуола үөрэнэ сыттахпына кэлин даҕаны эмиэ кинини көрөн билэр этим. Оттон 1990 сылтан мин Новосибирскайга партийнай школаны бүтэрэн журналистика салаатын үөрэнэн бүтэрэн кэлиэхпит тыла 5 сыл бииргэ үлэлээн, оттон нэммитин билсэн, эммин дэһэн бииргэ үлэлээппит. Николай Михайлович бэйэтэ оттон кырдьык айар дьоҕурдаах, айар итинник уйулҕалаах киһи быһыытынан олох атын үлэһиттэргэ холоотоххо ураты көрүүлээх, истиилээх уонна бэйэтэ айар туга олох тас көрүҥүттэн даҕаны уонна тылыттан-өһүттэн биллэр этэ. Инньэ гынан биһиги бу 5 сыл үлэлиирбитигэр бастаан кэлэрбитигэр мин редакторы солбуйааччынан кэлбитим. Тута миигин партийнай тэрилтэ секретарынан талбыттара. Уонна оттон кэллэ кэлээт тута үлэҕэ бурҕалдьы кэтэн үлэлээн киирэн барбытым. Маныаха Николай Михайлович ыҥыран ылан баран ити аҕана туохха Саха полиграф тэрилтэ иһинэн баар этибит биһиги. Онно эмиэ дьэ экономика, хаһыат экономиката иһин диэн дьэ өйдөбүллэр саҥа киирэн эрэллэрэ. Ол иннигэр сектор печати диэн иһинэн баарбытыгар онно туох даҕаны үбүлээһиҥҥэ ити типографскай иэстэри аахсыыга иһин оннук маннык мачайдар итинник туохтар кыһалҕалар суохтар этэ. Хаһыат хаһыатчыт хаһыаты таһаарар, типография бэчээттиир уонна оттон почта тарҕатар, бүттэ, ааҕааччы ааҕар. Итинник схемата эбиэскэ аҕана. Онтон улам-улам дьэ дойдубут туох уларыйан дьэ итинник редакциялар бэйэҕит дьэ бу туоххутун бэйэҕит хайыыгыт типография расходун иһин бэйэҕит аахсаҕыт игин диэн ирдэбиллэр турбуттара. Онон Николай Михайлович бэйэтэ айар дьоҕурдаах киһи быһыытынан итинтэн арыый тэйиччи оҕус буолан миигин тута сыһыаран мин итиннэ 5 сылга бу редакция экономикатын хантан үп кэлэрин источниктарын иһин үөрэтэн билэн итиннэ тута үлэлэһэн барбытым кэлиҥҥи бу почти отуттан тахса сыл бу редакцияҕа ол иһигэр 26 сыл редакторынан үлэлиирбэр көмө тирэх буолбута. Николай Михайлович оттон бэйэтэ хаһыатчыт быһыытынан уонна кини итинник айар дьоҕурдаах поэт иһин быһыытынан хаһыат ис хоһоонун материалларын иһин көрөр-истэр, ордук чуолаан материаллар төбөлөрүн игин саҕалааһыҥҥа иһиннэ олус манна диэн эттэххэ, саамай оттон Сүрүн киһибит этэ, бэйэтэ күлүн оонньоон курдук мин эһиэхэ хайдара заголовок собуота курдук миин көрөҕүт. Инньэ гынан буолар буолбат заголовоктар туруоран ыытаҕыт диэн итинник ардыар эмэлиир курдук буолара. Дьэ итинник бииргэ үлэлээммит бу 5 сылы быһа эн-мин дэһэн кэлбиппит. Ити кэмҥэ кини Отуу уота диэн литературнай поэттар түмсүүлэрин тэрийэн ону сүрүннүүр этэ. Инньэ гынан киниэхэ бу суруйар дьоҕурдаах, айар дьоҕурдаах дьоннор мэлдьи ааны быспакка мэлдьи аһар-сабар, кэлэр-барар этилэр. Ити өттүгэр оттон Николай Михайлович мин саныахпар туоҕун сыалын-соругун барытын ситэн Кини ити тэрийбит отуу уота билиҥҥээҥҥэ диэри баар. Аны туран суох буолбутун кэннэ бу киин библиотекабытыгар кини аата иҥэриллибитэ оттон дьиҥинэн саамай сөптөөх диэн биһи оччолортон даҕаны уонна билигин даҕаны инник сыаналыыбыт. Редакция кини улахан кыыһа Вера Николаевна редактор солбуйааччытынан кэлин уонна ол иннигэр корреспонденынан үлэлээн балачча эмиэ бу орто дойдуттан барыар диэри олох арахпакка итинник үлэлээн кэлбитэ. Оттон бу республикатааҕы журналистар күрэхтэригэр көмүс бөрүө бириэмийэ лауреатынан буолбута. Оннуттан редакция үлэтигэр-хамнаһыгар итиннэ профком да быһыытынан оннуттан хаҥа кэлбит үлэһиттэри итиннэ иитиигэ игин элбэхтик харытын биэрбитэ Вера Николаевна. Онтон кыра кыыһа Майя Николаевна биһиэхэ эмиэ мэлдьи сыстан Бу юбилейдаах эрэ буолбакка, куруук кэлэ-бара охсуллан редакцияҕа биһиэхэ мэлдьи иһиллэр итинник эмиэ сибээстээхпит. Ыкса Евдокия Ивановнаттан билигин пенсия олоругуттан ити Николай Михайлович литературнай нэһилиэстибэтин сааһылаан ити кинигэ таһааран игин итинник үлэни быспакка ыытара махталлаах дьыала. Мин этиэм этэ уопсайынан биһиги итинник айар дьоҕурдаах дьоммутугар сэбиэскэй саҕана оттон баар курдук билигин олох хайдах эрэ болҕомто ууруллубат курдук бэйэлэрэ бэйэлэригэр итинник сылдьаллар. Холобура урут сэбиэскэй саҕана ити улахан суруйааччылар Шолохов буоллун, Пастернак курдуктар Переделкино диэн итинник Москва аттыгар баар литературнай айар дьоҕурдаах итинник литературнай түмсүү дьиэлээх-уоттаах, базалаах буолар этэ. Онно бараннар дьэ олороннор кинигэ суруйаллар иһин условия баар этэ. Оттон биһиэхэ ити бэйэҥ хайдах сатыыргынан, хайдах атыннарынан итинник үлэ-хамнас бара турар. Онон Николай Михайлович ити урут Быыкаайык бэйэтин квартиратыгар олорон эрэн онно биллэн турар элбэх киһиэхэ ити кыараҕас дьиэҕэ мэһэй-таһай буолар эбитэ буолуо. Онон баҕардар кыалларын даҕаны хорҕотон кыайан иһитэри айан итинник барытын үмүрү тутан ааспатаҕа ол хомолтолоох буолуо. Ити киниэхэ эрэ буолбакка, уопсайынан бу айар дьоҕурдаах дьоммутугар сыһыаннаах диэн мин бүгүн этиэм этэ. Онон бу поэттары уопсайынан харыстыахха наада, сүрдээх уйан уонна чараас дууһалаах дьоннор кинилэри ылан куртуу-курдук хаҥаран кэбистэххэ иһин санаалара түһэр игин диэн олох били кыра оҕону атаҕастаабыт курдук саныахха сөп. Николай Михайлович отто үлэлиир кэмигэр дьаһалта иһиллэн эмиэ сороҕор ити улуус оччотооҕу улуус баһылыга Алексеевтан эмиэ хаҥарыллан кэлэн санаатын түһэн сүрдээҕин эмиэ биир кэмҥэ хоргута иһиллибит кэмнээх этэ. Онуттан таһыгар биллэрбэккэ иһигэр тута иһиллибит ити олохтон эрдэ барарыгар төрүөт буолбута буолуон сөп. Мин маны барыта этэн туран оттон бу Николай Михайлович аатынан ити библиотека үлэһиттэригэр махтаныам этэ. Бүгүҥҥү тэрээһини ити үмүрү тутан барытын сааһылаан ыыталларыгар. Оннуттан дьонугар бу кэргэнигэр Евдокия Ивановна уонна Майя Николаевнаҕа сиэнигэр баҕарыам этэ оттон. Салгыы бу хамсык ыарыы буоллун, ханнык буоллун үтүрүттэрбэккэ, оҕустарбакка этэҥҥэ салгыы олорон бу үтүө киһилэрин, бэйэлэрин аҕаларын, кэргэннэрин аатын үйэтитиигэ иһин биир кыттыһа турдуннар диэн. Онтон отуу уота бу кинилэри төрүттээбит Николай Михайлович Рыкунову хаһан даҕаны умнубакка, араарбакка, кини туһунан эмиэ баҕар ахтыы кинигэ дуу, туох дуу оҥорон таһаараллара буоллар, туох даҕаны үчүгэй дьыала буолуо этэ. Дьэ оннуттан бука бары этэҥҥэ буолуоҕуҥ. Бу билиҥҥи уустук бириэмэҕэ санааны түһэрбэккэ үтүө күннэр үүнүөхтэрэ, эргийэн кэлиэхтэрэ. Ол туһунан эмиэ Николай Михайлович бэйэтин айымньыларыгар суруйан аһарбытын баҕар бэлиэтии көрбүккүт буолуо. Кини бу дойдутун сүрдээҕин таптыыр, хамаҕаттатын буоллун, бу Намын улууһун да буоллун, ол туһунан бэйэтэ туспа хоһооннордоох. Ол курдук эмиэ кини туһунан биһиэхэ үтүө өйдөбүл мэлдьи хааллын диэн мин түмүкпэр этиэм этэ. Болҕомто этиэм махтал. Эрэ алгыс баһа сыаланнын диэххэ Владислав Гаврильевич наһаа үчүгэйдик этэн аһарда маннык диэн. Холобура, Николай Михайлович Рыкунов үчүгэй эйгэлээх киһи этэ диэн. Кини аттыгар олорбут дьоннор хайдах эрэ бары өттүгэр табыллар курдуктар. Бу биһиги билэбит Владислав Гаврильевич кини кэнниттэн бу эрэдээксийэни тутан олор хаалбыта уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ буолар итинник үөһэ чыпчаалга таххыбытынан наһаа биһиги үөрэбит астынабыт. Уоннаттан кини этэриттэн иһиттэххэ бу Эҥсиэли хаһыат уонна Николай Михайлович Рыкунов аата олох маннык быстыспа ситимнээхтэр. Ити холобура Чолбон. Чолбон диэтибит да биһиги Алампаны саныыбыт, онтон Эҥсиэли диэтибит даҕаны биһиги Николай Михайловичпытын саныыбыт. Тоҕо диэтэргин күнү 30 сыл манна үлэлээтэ, ону кытары кыыһа эмиэ Вера Николаевна олус үчүгэйдик үлэлээбитэ. Биһиги хаһыаты көрдүбүт даҕаны, хайдах эрэ Вера Николаевна аатын көрөр этибит. Этэ мин баҕар кинини бэйэм билэр буоламмын эбитэ буолуо. Ол иһин дьэ бу бу курдук үчүгэй баҕайытык хаһыат үлэлээтин, хамнаатын өрөспүүбүлүкэҕэ эмиэ бастыҥ үлэлээх хаһыат быһыытынан биллэр. Итинэн биһиги киэн туттабыт. Дьэ билигин ахтыыбытын салгыы ыытан иһэбит. Владислав Гаврильевич эппитин курдук Николай Михайлович ыччаттары, тылга дьоҕурдаах ыччаттары өйүүрэ-угуура, ол курдук Намнааҕы педучилищеҕа Даадар кыыма литературнай куруһуок оҕолорун айар үлэлэрин дьэ бүөбэйдээн, сүбэлээн-амалаан, оччолорго аатырар Ленин суола хаһыакка таһааттаран, наһаа өйөөбүтэ, олортон биллиилээх суруйааччылар таххыбыттара. Ол курдук народнай суруйааччы аатын ылбыта Павел Николаевич Харитонов. Аны туран кини Отуу уота 67 сыллаахха Отуу уота литературнай түмсүүнү төрүттээбитэ уонна өр кэмҥэ салайбыта. Ол отуу уотуттан эмиэ биллэр-көстөр суруйааччылар тахсыбыттара. Этиэххэ сөп, бу аныгы дьахтар поэттартан олох инники күөҥҥэ сылдьар Анна Парникова, Сабара Илгэ, эбэтэр ити Баһылай Майскай да буоллун, эбэтэр кылгас олоҕор олох өлбөт-сүппэт айымньылары суруйан хаалларбыт Калистрат Еремеев да буоллун элбэхтэр. Дьэ, кини бу Николай Михайлович биһиги Александр Григорьевич Дунаевпытын уолун курдук саныыр этэ. Наһаа кинилэр чугас этилэр. Биһиги Александр Григорьевичпыт эмиэ Николай Михайлович Рыкунову туох да наһаа өрө тутара. Иккиэн талааннаах дьоннор бэйэ-бэйэлэрин олус өйдөһөллөрө. Онон дьэ билигин мин үөрэ-көтө бу отуу уота түмсүүнү өр сыл салайбыт уонна үрдүк таһымҥа таһаарбыт Александр Григорьевич Дунаевпытыгар тылы биэриэхпин баҕарабын. Баһаалыста. Дорооболорун. Быйылгы 2021 сыл элбэх бэлиэ дааталардаах сылынан буолла. Ол онтон биирдэстэрэ бу Николай Михайлович Рыкунов юбилейдаах сыла. Кини киниэхэ анаан билигин элбэх тэрээһиннэр бара тураллар. Онуттан мииттэн көрдөспүттэригэр Николай Михайловы кытта хайдах сыһыаннаспыппын, хайдах үлэлээбиппитин-хамсаабыппытын так кыратык быһа тардан кэпсиэҕим. Бу аан бастаан дьэ хайдах билсибиккиний диэн боппуруоска 1978 сыллаахха мин Хамаҕатта орто оскуолатыгар учууталлыы сылдьыбытым. Так, ол онно буоллаҕына сылдьаммын онно сылдьаммын бэрэ тугу умнан кэбистим диир. Сылдьаммын ырыа хоһоон айар этибит. Основном ырыа охтубутум бастаан итинник ол онно холобура оройуоҥҥа семинар буолбута. Культура киэнэ ол онно ол Хамаҕатта диэн ырыабын ыллаабытым. Ыллаан баран түһэн истэхпинэ Николай Михайлович кэлэн дьэ илиитин биэрэн эҕэрдэлээбитэ, хайҕаабыта уонна эппитэ дьэ миэхэ бу үлэбэр кэлэ сылдьаар эрэ редакцияҕа диэбитэ. Ол онтон саҕаламмыта. Мин бу творческай үлэм күүскэ диэн диэхпин наада. Быстан хаалла. Сөп, чэ, Александр Григорьевичка махтал. Дьэ бу сибээспит техническэй биричиинэнэн ити быстан хааллыбыт. Ото биһи санаабытын түһэрбэппит, салгыы баран иһэбит. Билигин биһи холобура отуу уота литературнай түмсүүбүтүн билигин иилии-саҕалыы сылдьар Алексей Михайлович Татаринов Удьурҕай. Онон билигин тылы биэриэхэйиҥ Удьурҕайга. Баһаалыста. Сөп, салгыы барабыт. Бу сибээспит соччото суох. Онон билигин дьэ бу отуу уотун түмсүүтүн биир көхтөөх чилиэнигэр ырыаны да ыллыыр, хоһоону да суруйар уонна салайар дьоҕурдаах Никольскай олохтооҕор Зинаида Егоровна Нератова тупсуунаҕа тылы биэрэбит. Баһалыста. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Бары бу айар куттаах дьоннорбут, айар үлэни сэргээн истээччилэр, ааҕааччылар. Биһиги бүгүн бу бары мустан турабыт. Николай Михайлович 85 сааһын туолбут үөрүүлээх күнүгэр. Уонна отуу уотун аатыттан оттон уопсай барыгытыгар биһиги Бу Николай Михайловичка анааммыт юбилейдаах хоһоон суруйааччы поэттарбытыгар анааммыт отуу уота сүрдээх улахан былааннаах олорор. Кинигэ таһааттараарбыт эмиэ биһи материал бөҕөтө хомуйа сылдьабыт. Ити Алексей Михайлович кыайан связка тахсыбата. Итини барытын кэлбит эбит. Үтүө күнүнэн. Истэбит Алексей? Ээ, саҥар саҥар онтон хайа. Аа, чэп не халгыаҕа дьимин булаҕынан наһаа үчүгэйдин бу отуу уотун аатыттан Евдокия Ивановнаҕа кини Улаасалла Евдокия Ивановнаҕа кини эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр бу сурукпутун ааҕан туттаратын көмүгэ. Биллилээх суруналыыс, СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ, поэт, өр сылларга Ленин суола Эҥсиэли хаһыаттарга кылаабынай редакторынан үлэлээбит Нам улууһун айар талааннаахтарын Отуу уота литературнай түмсүүбүт түмсүүнү төрүттээбит, салайбыт Николай Михайлович Рыкунов төрөөбүтэ 85 сылынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Николай Михайлович 1967 сыллаахха Отуу уота литературнай түмсүүнү тэрийиэҕиттэн айар куттаах дьону түмэ тардан үгүс элбэх үлэни ыыппыта истиҥник биһиги саныыбыт уонна үрдүктүк сыаналыыбыт. Ол эбэтэр мин бу олох саҥа сир сиргэ сир, сир үрдүгэр саҥа кэлбитим кэнниттэн бу отуу уота номнуо тэриллэн ырааппыт эбит. Наммыт улууһугар СССР Саха Республикатын суруйааччыларын ааттаах 18 киһи баара да элбэҕи этэр. Билиҥҥи күҥҥэ отуу уота айар куттаах 42 чилиэннээх, онтон аҕыс киһи Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын союһун чилиэннэрэ. Онон Николай Михайлович Рыкунов күөдьүппүт отуутун уота уостубакка, төлөнө өссө кыымыра туруоҕа диэн эрэннэрэбит. Евдокия Ивановна, Николай Михайлович үтүө аата өссө да ааттана туруоҕа, кини айымньыларын үүнэр көлүөнэ сэргээн ааҕыаҕа диэн бүк эрэллээхпит. Эһиэхэҕэ, эһиги дьиэ кэргэҥҥитигэр Сахабыт сирин тыйыс тымныытыны кыбыс кытаанах доруобуйаны баҕарабыт уонна Сахабыт сирин бу чиргил тиитини киэҥ силистээх чөл туруктаах олоҕу баҕарабыт. Уонна баһаалыста бу сибэккибит дьөлбүтүн уонна наһаа үчүгэй бу сурукпут, сурукпутун, махта сурукпутун эһиэхэҕэ Дьэрэ, удьурҕай ити бэлэмнэнэн турар быһылаах. Сеп дьэ, бу тохтуу түс эрэ, удьурҕай кыратык тохтуу түс, билигин тылы биэриэхэйиҥ. Нам улууһа муниципальнай тэриллии баһылыгын солбуйааччытыгар Петр Васильевич Абрамовка баһаалыста. Так, коллегалар, бырастыы гынан билин бу миссиябын маған толорботохпун. Улуус баһылыгын мактал буругун бу Николай Михайлович Рыкунов кинигэтин переводтаабыт күндү биир дойдулаахпытыгар Махтачевская Марта Петровнаҕа, Марта Марияҕа диэн бу улуус баһылыгын махтал буругун кытта бу кыракый сэмэй бэлэхпитин туттарбытын көҥүллэр. Дьэ, манна олох кыбытан эттэхпинэ, бу Марта Марияҕа Владислав Гаврильевич сорудах диэххэ дуу, көрдөһүү диэххэ дуу этэн турар. Эн бу Николай Михайлович Рыкунов хоһооннорун нууччалыы саҥарт диэн. Онтукайын дьэ, били урукку көлүөнэлэр киһи көрдөстө даҕаны быһа гыммакка, ити көрөҕүт, наһаа үчүгэй кинигэ таҕыста. Чэрэ, удьурҕай, эйиэхэ тылы биэрэбит, баһаалыста. Да, үтүө күнүнэн. Дьэ бу биһиги оттон отуу уотун төрүттээбит 1967 сыллаахха отуу уота күөдүйэн баран бу күн бүгүҥҥээҥи ылы төлөнө өссө да күүһүрэн иһэриттэн сүрдээҕин биһи оттон бу отуу уотун чилиэннэрэ үөрэбит. Таанньыйан туран мин мин бу Николай Михайлович хаһан хайдах сирэй көрсүбүккүнүй диэн манна баарыттан ыйытыахтын сөп. Ону була мин саҥа үчүлалыы сылдьаммын петь үлүшэтин бүтэрэн бараммын бастакы хомустаах үлэлии сылдьаммын икки сылбар 1984 сыллаахха кылааһым оҕолорун анаан-минээн илдьэ бараммын редакцияҕа бу Николай Михайловиһы көрсүһэн турар. Ону сүрдээн үөрбүтэ уонна соһуйбута аҕай. Мин ол саҕана түлүпүөн нэһиилэ тиийэр этэ. Ону була ити билиҥҥи почта аттыгар иннэ эргэ типография итиннэ үлэлиир этилэр. Онно тиийэн дьэ бу кылааһым оҕолорун бу хааската баар, туоһум эптэ бу. Бу маннык аа бу буоллааны дьэ оло историческай хааска бу. Бу буолла бу бу мин олоробун, бу аттыбар буолла бу практиканка нуучча тылын учуутала кыыс кэлэ сылдьыбыта. Иннинэн бу бу кылааһы тон сылаҥыр холбуйбутум онно литература нэдиэлэтэ буолбутугар талларбыттара ону мин оттон бу Николай Михайлович хоһооннорун бу Ленин суолугар тахсарын олус сэргиир этим ол саҕана Усхаан да хоһоонноро ити ол кэмнээ поэттар хоһооннор сүрдээн тахсар этэ именно бу Николай Михайлович үлэлиир кэмигэр ону диэммин зуоннаһан бараммын дьэ бу мин Николай Михайловичка тиийэбит Рыкуновка диэн сүрдээн соһуйбута уонна үөрбүтэ миэ хаттан биллигит диэх курдук хайдар да ону дьэ тиийэммит ол иннинэ оттон оҕолорбор кини айымньыларын хаһыаттан вырезкаларын ыламмын билиһиннэрбитим инньэ гынан бэлэм тиийбиппит оҕолор онно хоһоон аахпыттара ону бэйэбит эрэ уонна ол кини оруобуна үлэлии олорор кэбиниэтин иһигэр киирэн ону сүрдээх үчүгэй сэһэргэһии тахсыбыта. Ол кэнниттэн дьэ Николай Михайлович мин оттон хаста да онно маны тэрээһиннэргэ көрсөн турабын. Онно миигин көрдөҕүнэ наһаа үөрэр этэ. Бу мин поэзиябын сэргээн оҕолору билиһиннэр наһаа үчүгүйдүк истиҥник санаабыт этэ уонна Алеша туохануун Алеша миигин көрдө да сүрдээн үөрэр этэ. Ону дьэ бу этэргэ дылы бу 37 сыл буолан бараммын кини халайбыт отуутун уотун салайыам диэн ол саҕана өйбөр да уһуо этэ. Ону дьэ бу дьылҕа диэн дьэ бэйэтэ оттон хайдара дьиибэтик дьиктитик оттон хайыыр эбит дии саныыбын. Хайдара бу маны хаһан эрэ отуу уота халаайааччыта буолан уонна поэт буолан олорон кинини туһунан маннык ахтыам диэн ол хаана оройдотуу да уһуо этэ. Оттон хааны мин оттон ол саҥа дьэ хоһооҥҥо холоно сылдьар кэмнэрим этэ ити кэмҥэ. Ол иһин дьэ кини поэзията сүрдээн сэргээн киирбит. Тагини тураммын оттон бу итаахтан аһарбыттар курдук билигин отуу уоттара кинигэ таһаараары сылдьабыт, онно хайаан да бу хаасканы киллэрээри сылдьабыт. Уонна оттон онно ахтыыбын, ол көрсүһүү туһунан ахтыыбын суруйуом, манна бу маны бу хаасканы хайаан да үйэтитиэм дии. Инньэ ийэн тураммын оттон бу күннэргэни биһиги бу кэккэбит арыы халыҥаан иһэр. Бу сатаннаҕына таһаҕа дьыл иннинэ биһиги 13 киһи киһиэхэ бу саҥа киирбит уонна урут аҕыйах үс түөрт билиэттэрин ыла ситэ элбэххэ хаалбыт дьоммутугар 13 киһиэхэ бу саҥа билиэт уонна значоктары туттараарылар. Отобу да хайда быһыылаахтык, ото бу бүгүҥҥү күҥҥэ оттон сөп түбэһиннэриэхпитин баҕарбыппыт да хайдара бу хамсык иһин буолан ограничение оттон хааччах баарыттан хайдара тохтоотубут. Онон була оттон ол дьоммутугар бу айар тутар кыахтаах инникитин Нам улуһун аатырдыах уонна оттон бу инники кэскиллээх дьоннор диэн оттон сүүмэрдээн ити дьоннор оттон ыллыбыт. Онон ити маарын этэн аһарбыттар курдук билиҥҥи түгүнэн ол испиэккэ 42 оту чилиэнэ баар буолла. Инньэ ийэн тураммын аны бу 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 ыйга бу күрүлгэн сурунаал бүтэһик нүөмэрэ тахсыахтаах. Ити нүөмэргэ буоллаҕына бу юбилейдаах дьоммут Николай Михайлович уонна Юрий Васильевич Потапов саргыммыт иккиэн ол күрүлгэҥҥэ тахсыахтаахтар, онно ахтыы киириэхтээх, хоһооннор киириэхтээхтэр уонна саамай тугай диэн бу күрүлгэн түмүктүүр, сылы түмүктүүр нүөмэригэр Николай Михайлович бу туох сурунаал сирэйигэр тахсыахтаах. Онон бу күннэргэ Афанасий Гуринов Арчылан ол уже тугун макета уже оҥорон эрэллэр үһү, ону маннык ыытыахтаах, миэхэ ыыттаҕына мин ону көрдөрүө, миинэ бу хайдаҕый диэн ото көрдөрүөхтээхтэр бу күрүлгэн сирэйигэр. Онон бу тыһыынчаттан тахса хас эмэ тыһыынчанан бу Саха сирин биир гына тарҕана сурунаалга бу биһиги улахан киһибит, улахан поэппыт СССР суруйааччыларын союһун чилиэнэ Николай Михайлович Рукунов үйэлээх бу кинигэ сирэйигэр тахсарын иһэринэн бока барыбытыгар эҕэрдэ. Итиннэ буоллаҕына оттон ити улахан оттон көмөнү бу Елена Александровна оттон үбүлээһин боппуруоһа турбута, оттон Елена Александровнаҕа эппиппэр тута сөбүлэспитэ бу төлөбүрүн ити биллэн турар сурунаал сирэйигэр тахсыы барыта эмиэ чиэс бочуот уонна былдьаһыктаах даҕаны ити миэстэ. Ол иһин буоллаҕына иннэ дьэ бу, бу биһиги культура управлениета Елена Александровна маны тута өйдөөн наадалааҕын өйдөөн харчытын сөбүлэҥ дуогубар илии баттаһаннар бу туохха сурунаалга үйэлээх буолан дьэ бу үйэтитиллэр буолбутуттан сүрдээн үөрэ олорор. Кэннийэн туран оттон өссө даҕаны бука бары айымньылаахтык үлэлиэххэйин. Бүгүҥҥү тэрээһин сүрдээх үчүгэйдик баран иһэр. Эҕэрдэ ыытааччыларга махтал уонна. Махтал. Ити удьурҕай үчүгэй баҕайытык тэтимнээх баҕайытык үлэтин саҕалаата. Дьэ уонна өссө даҕаны бу биһиги отуубут уота үчүгэй үлэлээҕинэн биллэ турдун диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ол это бу удьурҕайы кытары Мохначевская Мария Петровна, Марта Мария иккиэн биир кэмҥэ Союзка киирбиккит, суруйааччылар союзтарыгар. Дьэ, аха, ол иһин мин билигин бу биһиги Николай Михайлович Рыкуновпутун нууччалыы саҥардыбыт. Отуу уотун биир киэн туттар чилиэнигэр Мария Петровна Мохначевская Марта Марияҕа тылы биэрэбин. Баһаалыста. Оттон мин бу туохха Рыкунов Николай Михайлович Рыкунов оту уотун туо тэрилтэтин тэрилтэтигэр 2016 сыллаах эрэ киирбитим. Баарыма 5 сыл буолла диэбиттэр. Ону буоллаҕына бастаан боростуойда хоһоон суруйан саҕалаан баран иккис сылбар 17 сыллаахха эмиэ хатаары боростуой баатык тылбааска киирэн хаалбытым. Туохха даҕаны мин эрэйдэммэтэҕим, хоһоон да суруйан эрэйдэммэтэҕим, тылбаас да оҥорон эрэйдэммэтэҕим. Бэйэтэ түһэн кэлэ турар, ону мин успейдаан суруйабын эрэ. Мин булаҕа туох да үөрэҕим уойу бары билэҕит. Баарыба иистэнньэҥ диэбиккэ ол гынан баран иистэнньэҥ эмиэ иэйэр дууһалаах эбит. Иистэнньэҥ эмиэ баар эбит иэйэр кут. Ол быһыытынан мин эмиэ оннук тахсан хаалбым. Онтон буоллаҕына бу быйыл буолбута дии олунньу ыйга Николай Михайлович Аргуновка аналлаах республикатааҕы мунньах буолбута манна. Онто улуустар бөҕө кэлбиттэрэ, куораттар кэлбиттэрэ, олох туох бөҕөтө буолбута дии. Наһаа үчүгэй этэ, аһаабыппыт, иҥнээбиппит. Уус Алданнар эҥин бааллар этэ. Наһаа үчүгэй этэ. Аны даҕатан эттэххэ буоллаҕына бу Николай Михайлович Рыкунов туоҕар мин иккис юбилейгар уже сылдьабын. Аҕылан сааһым буоллаҕына бэйэм бэйэм буппут ээ туохха сайын. Э күһүөрү ити туохха 17 сыллаахха хатырыкка үрдүк иилэҕэ хоно оһоттон ылбыппыт. Туохтан наһаа үчүгэй этэ олох. Айылҕаҕа онно араас улуустар бары бааллара. Урсун баар этэ, дьэ олох наһаа наһаа үчүгдүк тэрийбиттэрэ. Хатырык баһылыга Пенигин олох сахалыы уһун да уһун алгыс олоҥхо бөҕөнү дылаабыта туойбута. Олох билиҥҥээһин олох харахпар бу турар. Мин улаана Варвара Куприяновналыын онно киэн баран бараммыт биир балаҕаҥҥа хоммуппут иҥнээбиппит. Наһаа үчүгэй этэ олох. Туох курдук өйдөөбүппүт. Оттон була бу кинигэ төрүтэ буоллаҕына кэпсээтэххэ ол мунньахха дьэ Касьянов ким туран дьэ тыл эттэ. Ону буоллаҕына этэ туран дьэ туох дьэ биһи тон биир дьэ тылбаасчыппытыгар дьэ бу кинигэни хоһооннорун тылбаастыырыгар эрэнэбин игин диэтэ. Миэхэ онуохалар өйгө да киирэ этэ. Ону буоллаҕына мин тохтоотом биллэн туран Эйиги диэбэтэх буллаан ылыннаҕым дьэ оҕо курдук. Ата испатааҕыны дьаһанаатым. Ол гынан баран ити февральга этиллибититтэн сараада ылсыбатаҕым. Туохтан ылсыбытым? Муус устартан. Муус устар манныгы күнүттэн ылсыбыт эбиппин. Ол гынаммын икки да үс тылы бу хоһооннорун тылбаастаатым. Наһаа баа тылбаастаабатым. Бары бу 31 хоһоон манна киирдэ. Хаамай аатырар туга киирдэ дьэ, баам маҥан атым диэн. Э, баам мин маҥан табам диэн киирдэ. Этинтиэтэ буоллааны поэма эбит. Мин ону билбэппин. Тылбаастаан киирбит. Станция диэнэ эмиэ. Ону киллэрбитим. Оттон туран буллаҕына, мин өссө элбэхтик бастаппын наһаа баҕарбытым. Хаатар түүр дуон иҥин дуо. Ону буллаа хайдах гынарый дьэ. Сөбүлээбэтэ. Оны сөбүлээбэтэ буолат кунан биллэрэр диэн. Туох не то что тылбаастатар, хоһооннорун да аахтарбат олох. Хайдах ааҕыммын тылбаастаппыный да. Олох харахпар көстүбэт билинэ буола турар. Онтон эрэйдим, ээ манан бүт диэтэ быһыылаах диэн бараммын бүтэрдим. Бириэмэ наһаа ыраатан эрэ аан туран бэйэм ис кутум эмиэ ыксыыр быһыылаах кинигэ оҥотторуохха наада. Онтон дьэ кинигэ оҥотторо киирдим. Дьэ мин манна 31 эрэ хоһоонум. Ону да ааҕыаххыт мин холобура бэйэм киэһэ маннык сатан эрэн бэйэм ааҕабын ээ. Уонна туохтуубун Туохха ыыппыппын, иһин көрө сатыыбын гынан баран, ону иһи ааҕааччылар бэйэҕэ сыаналыаххыт буоллаа дии. Мин бэйэм кэмим биллэн турар бэрт диирим чуолкай буоллаа дии. Онтон туран буоллаҕына хайаат уруһуйум буоллаҕына Уус Алдантан биһи төрүттээх эбиппит ийэбитинэн, онно буоллаҕына дьэ худуоһунньук бу балтылаах эбиппин. Онтукайбытын былырыын билсибиппит. Ону худуоһунньукпун диэбитигэр буоламмын ыламмын хайдах эрэ өйгө түһэн ээ манна гыныахха диэтим ээ. Уонна буоллаҕына манна мин бэйэм ааппын туруордум мин тылбаастаатаҕым. Марта Мария диэтим. Манна буоллаҕына эн дьоһун суолгунан диэн ааттаатым. Дьэ уонна киллэриммин офицердарга туттардым. Онно тех редакторбыт Ольга Олеговна буоллаҕына хаһытыы түстэ. Эн хайдах наар уже хаһыс да туоҥҥа да кинигэм. Хаһыс да ааптар кинигэтин мин ыламмын бэйэбэр присваивай эбит, оказывается. Сметанин кэлин присвоила. Өссө буоллаҕына Уус Алдантан биир журналист туоҕун ити Лөгөй уонна кини кэмэ диэнин оло ыган тураммын бэйэм ааппын туруортарбытым. Ону булуохтаах эбит. Ону дьиҥинэн булан бэйэ сүдү өйдөтүөхтээх буоллахтар. Бу үрүө өйдөттүлэр, баалыста. Аха. Оттон дьэ ана аатым анна суруттаран кэбиспитим худуоһунньукпар. Дьэ онтон айдаан бээ буолла, хаста да куораттаатым. Хаттах мин аатын суох оҥоробун диэн. Онтон Ольга Олеговна биһи онно гыммаппат диэки хаһытыы олороллор. Аха, тоҕо манна уһуруттарбыккын эрдэ дии мөх да мөх. Ээ, онтон буллаана хайаатым. Хаттах даҕаны маннык ааттаах барбат. Урсунтан ыйыттахпына буола урсун бардын ээ диир. Олох да кыһанна. Аа, оттон наар өргөннүм. Хаттах маннык бардым мен түм уона араастаан буолуохтаан. Онтон баар уу коника бардым. Коника буоланы били уол олорор дии. Туох Сөп убаарапту убаарапту. Коника туоҕа. Аха. Онно барбыппар за полминуты ылан сотон кэбис. Ити ба. Бүттэ. Аа, эрдэттэн барыахтаах этим мин. Хэттэтэ куораттаабакка. Вот. Мин булаан куораттуу оонньоо да оонньоо бай-бай эмээхсин. Онтон туран дьэ маны хотторон баран ыыттым. Ольга Олеговна ыҥыран ылла. Сотторон бар бу аата тураттардаан дии. Он сразу муну оҥорбут, онтон дьэ үлэбит дьэ барда. Онтон дьэ бу кинигэ буолан. Художник учебат буруйдаах Олох майгынныр. Олох майгынныр. Ну майгыннырын аата бу. Кини уруһуй буллара дии. Ну зато хайдах передала это. Наһаа үчүгэй, аһааны сөбүлээчим баҕар. Вот онон бу кинигэ остуоруйата итинник. Онтон экземпляры олох кыра диэһэннэрэ. Аны мин уҥа-хаҥас тарҕатан бүтэрэн эрэбин. Уонна буоллаҕына дьиэбэр хас муннук аайы ыллар этэ. Онно баран ааҕабын, манна кэлэн ааҕабын, иннэ баран ааҕабын. Уонна туох диэн этиэхпиний, мин бу айар үлэҕэ киирбиппин бэйэбин бэйэм сөҕөбүн. Тем более дьоннор наһаа сөҕөллөр. Баар уол биистэнии эмээхин хайдах буола түөһэйэн оннукка манныкка барытыгар ытта хаалбыта диибит курдук. Ол гынан баран өскөтүн ким эрэ биэрбит буоллаҕына ким биэрбитэ буолуо. Ону тоҕо мин па диэхтээхпин Киһи барыта хаһан суруйбат үһү, киһи барыта тылбаас оҥорбот үһү. Аты мин оҥордоҕум дии, онно туох баар Оннук. Биһи хайгыыбыт эрэ. Аа, инньэ диэн тураммын, хэп бу кинигэлэрбиттэн айаха бэлэх уунабын, хэп. Майя Николаевнаҕа бу буоллаҕына Евдокия Ивановнаҕа Манна диэн гыныахха. Наада түһүлдьэхпит. Үөрүөххэ көтүөххэ буолла. Буоллаана Прасковья Дмитриевна. О, махтал дьэ бу кинигэ бар, хаамай күлүн. Бу Тупсуна бар. Тупсуна моя милая. Сөп, эбет. Буоллаана тохтубун киһааты сөдүгө дөөппүн диэби көрбө. Уонна күннэ араас бардын эйэҕэ булдum. Майар мааны дьахтаратын булдаҕа. Онно хүрүөн кирисиппин күннэ араас бардын. Бу буоллаҕына культура хотоно кимер. Елена Александровна. Онно дьиэрээрбин. Бүттэ. Олус үчүгэй. Итинник бу киинигэ хаҥа кинигэ таххыбытын историятын биһи билиэхтээхпит устуоруйатын. Аа, кэпсээтим дии. Аа, хатас тахсыбытын. Оннук таҕыста. Ол кэнниттэн мин өссө тугу гынным дии. Били көрүлгэҥҥэ ду туохара хомуйабыт дии. Э, бу кинигэ таһарыттаппыт. Ээ, сөп. Бу кинигэ кинигэ тахсыахтаах. Ону буллааны мин оллох эрдэ өйдөөбөтөхпүн, онтон эмискэ баҕа өйбөр киирбитэ. Анаҕар хаһаннар дьахталларга диэнэ. Оо, тоҕо мин ону мин манна киллэрбэтэх. Вообще мин тубатыбы өйбөр да буолбата. Ээ, онтон ону тутуспутум дии, ол кинигэ тахсыахтаах кинигэни. Ону ыламмын эйигиннэн били хоһоонун ылбытым. Уонна икки чаас иһинэн тылбаастаан баран бу күскү бүтээс. Дьэ бэт. Дьэ бэт Мария Петровна махтал. Аха. Дьэ мин билигин тылы аҕыйахта да буоллар тылы биэрэргэр көрдөһүөм этэ. Варвара Куприяновна талаһалаах кыыһыттан пожалуйста. Дьэрэ? Дьэбэ. Улаханнык ону-маны тыллаһатаан саҥарбаттан Дьиэҕэ олорон олох хам дьиэлэнэн хаалла. Оннук. Тыллыын өстүүр куоластыыр тохтооноһуох. Оттон бу отуу уотугар мин эмиэ киирбитим бу аҕыйах сыл буолла. Бу маадьыыр миигин олох даҕаны этиппэккэ, эппэккэ, өтөппөккө ол хатырыкка туохтаабыт. Илдьэ барбыт. Мин диэн дойдум буолла, үлтү киирэ. Ону дьэ хонобут диэн ол иһин, ону мин оо дьэ ол үлтү киириэҕэ хонор буоллаххытына диэн баса хаалбыт. Онтон бараммын дьэ бырааһынньык бөҕө, инним бөҕө. Ону хата билим таһааттарбыт кинигэлээх этим. Онтукпун иитэ барбыт барбытым уонна онтон дьэ ол сытыы-хотуу диэн хоһооммун аахтым иһин оннун дьонно куонкурустаахтар иҥнээхтэр Оннук урда кырдьаммын ити отуу уотугар мээнэ кыбылла хаалбыт. Ото кыбылламмын бараммын отуу уотугар киирэммин ото икки кинигэни таһааттардым. Олус үчүгэй. Оҕо сааһым кытыла диэни уонна бу олох салҕана туруохтаах диэни Мария Петровна көмөлөһөн кини кирискэ биэрэн иҥиннээн дьэ киһи үчүгэйдик дьэ таһааттардым. Олус үчүгэй. Уонна тугу иһэтиэхпин итиибит аргаайды бу дьиэбэр олорон эрэммин биллибэккэ көстүбэккэ олох Ньылбыччы саһан олорон эрэн аргаачыт хоһоону иһин ону-маны туох киирэринэ туой иһин таххарына оннук наһаа да үчүгэй буолбата дьаһаабыта эбитэ буолла оннук үлэ хатыыбыт пока илиим улучутаны тутарын тухары хараҕым буукубаны көрөрүн тухары аллараа түһэрэ түһэрэ бүтүн суруйаҕын ол курдук бу туохтан Николай Михайловичка анааммын эмиэ бу отуу уота диэн хоһоонум кини төрүттээбит хоһоонун туһунан бэйэм ис санаабын этэбин. Дьэ бэт, олус үчүгэй. Айар куттаах дьоннору түмэ холбуур санааннан айыы куттаах Ньукулай түмүк санаа ылыммыт. Айылҕаны таптыыра, оту оттуур буолара, аата ааты талан булбута отуу уота диэбитэ. Отуу уота күөдьүйэр, Унаар буруо субуллар, отуу чээйэ оргуйар, уран тыллар оонньууллар. Ньукулайбыт ааттаабыт, Ньургун тылын сүмэтин илдьэ сылдьан куруутун иэйии кута оҥостуҥ. Өбүгэ уустук тылын өрдөс кылаан сытыытын Ньукулайбыт булара, Ньукулайбыт билэрэ. Отуу уота күүһүрдүн, ыччаттары ыҥырдын, эрэллээхтик сирдээтин, Эрчимнээхтик умайдын. Оо, дьэ тоҕо үчүгэй. Ити курдук ити дьэ дьиэбэр олорон эрэмин аргаардык хоһоон суруйдум. Уонна атын туохха да кыттыбаппын бу бассаапка буоллаҕына бэчээрдиибин сүрэҕин диибин. Онтон атын тиийсиэм Варвара Куприяновна махтал. Сэргэ үчүгэй. Тэҥҥэ буолун бука бары уонна бу Николай Михайлович курдук үчүгэйдик эмиэ айымньылаахтык үлэлээн эдэр дьоннор тутум айын оннук Дьэбэ, эн этэргэ Сөп, чэ, салгыы баран иһэбит. Доҕоттоор, биһиги Маарыҥҥаттан этэбит. Николай Михайлович оҕото, кыыһа ол кэлэн олорор манна. Кини Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, Российскай Федерация үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ. Дьэрэ, баһаалыста, Майя Николаевна, эйиэхэ. Тылы биэрэбит, баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Сытым мин наһаа элбэҕи этиэм суоҕа. Бастатан туран бу инники выступайдаабыт дьоннорго чуолаан Николай Егорович Урсуҥҥа, Николай Алексеевичка, дьиэ кэргэним аатыттан, ийэм аатыттан, бэйэм даҕаны бу лично бэйэм аатыттан үтүө тылларга тиһин улахан махталбын тиэрдэбин оннуттан улаханнык оттон сүгүрүйэрбитин биллэрэбин. Ата Тимаран этиллибитин курдук паапабыт суох буолуоҕуттан мамабыт Евдокия Ивановна хас даҕаны кинигэни таһааттарбыта. Ол курдук бу бүтэһик таһааттарбыт кинигэтэ мэлдьи тыыннаах диэн кинигэтэ бу наһаа удачно бу талыллан хаартыската ууруллубут диибин. Бу кинигэ Намнааҕы улуустааҕы библиотека иһинэн тахсыбыта. Бу кинигэҕэ киирбиттэрэ ахтыылар, хаһыаттан вырезкалар. Онуттан бүгүҥҥү выступлениебар кыратык оттон ахтан ааһыахпын баҕарабын. Эдьиийбин Вера Николаевнаны. Кини манна суруйбутунан бу икки статьята киирбит. Бастакыта «Отуу уота умуллубат» уонна «Аата үйэтитиллэр» диэн статьяларыгар олоҕуруохпун баҕарабын уонна оттон кылгастык итинтэн быһа тардан ааҕыахпын баҕарабын. Бүгүн оттон элбэхтик этилиннэ отуу уотун туһунан, ону бу оттон Вера Николаевна маннык диэн суруйбут. Тыһыынча 42 сыл буолбут диэн. Бу буоллаҕына статья 2010 сыллаахха суруллубут. Только буоллаҕына бу именно Отуу уота диэн официальнай ааты ити литературнай түмсүүгэ бу Николай Михайлович Рыкунов биэрбитин туһунан суруллубут. Уонна манна еще ити отуу уотугар эмблема оҥоһуллубут. 120 сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут эбит. Бу 2010 сылтан аахтахха, онуттан бу Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, үлэһитэ Михаил Романович Петухов оҥорбутун туһунантан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Иккис статьятыгар улахан болҕомтобун уруом этэ, бу аата үйэтитиллэр диэн Тимара Николай Егорович эппитин курдук поэттар төрөөбүт эрэ күннээхтэр диэтэ барта. Эмне диэтэ? Ол гынан барантан син биир биэртэн дьиэбит иһинэн ааҕа ааҕабыт, конечно, ааҕа сылдьабыт быйыл аҕабыт суох буолбута уже 76 хаара буолла. Ол тухараттан бу 85 сааһын бу бүгүн бэлиэтиэхпитигэр дылы аата умнуллубат тон умнуллубакка эрэ диэн буолбакка, уонна именно бу Николай Михайлович үтүө аата, кини олорон ааспыт олоҕо, айар үлэтэ, үйэ үлэтэ үйэтитэллэригэр Нам улууһа диэхпин баҕарабын, оттон наһаа улахан болҕомтону уурар диэн этэбин сөп. Уонна оттон бу манна, бу Вера Николаевна тоһоҕолоон туран суруйбутуттан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Манна оттон урукку сылларга бу Николай Михайлович бу аата үйэ титиллэригэр эмиэ үлэлэспит улахан кылааттаах дьоннору эмиэ ахтан ааһыахпын баҕарабын. 2006 сыллаахха улуус мунньаҕын депутаттарын быһаарыытынан бу хас 5 сыл буола-буола Николай Рыкунов үбүлүөйдээх дааталарыгар кини аатынан литературнай премия олохтоммутун туһунан суруллубут уонна манна этиэхпин баҕарабын бастакы премияны ылбыт дьоннору ааттаталыахпын баҕарабын. Ити маарын хаартыскаҕа эмиэ олоҕун чэрчитинэн били көстөн, көстөн ааспыттара. Иннэ ааттыахпын баҕарабын оччолорго Петр Сивцев аатынан музей директора Иннокентий Захарович Кривошапкин бүгүн хайаан даҕаны кини аата ааттаныллыан наада. Улуус ветераннарын советын председателя Матрена Васильевна Петрова бу Дьахталларга диэн хоһоонун аан бастакы норуот истиитигэр дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрбит үтүөлээх. Уонна Эҥсиэли хаһыат ол саҕана эпити секретарь Григорий Көстөкүнэбис Эверстов ылбыттара. Ити бастакы үс киһи бу литературнай премиянан наҕараадаламмыттара. Аны туран ити кинигэлэрин туһунан этиэхпин баҕарабын. Бу манна Вера Николаевна эмиэ үчүгэй баайы бартын подробно суруйбут. Бу 1996 сыллааҕы мүөттээх үйэттээх 97 сыллааҕы бу бүгүн бу Марта Марияты көрдөрбүт тылбаастаммыт кинигэтэ поэзия түгэн поэзия үлэ. Так, ол кэнниттэн 2006 сыллааҕы ыллаан тыллар анал диэн уонна ити же сылга ходуһа ырыаһыта диэн икки кинигэ бэчээттэнэн тахсыбыттара. Онуттан бу ходуһа ырыаһыта кинигэ күн сирин көрүүтүгэр улахан кылааттарын, көмөлөрүн киллэрсибит дьоннор бааллар. Мин олору эмиэ бүгүн ааттатылыахпын баҕарабын. Ити бу иннинэ эппитим курдук Матрена Васильевна Петрова ол саҕана Колми 95 значит, акционернай общество генеральный директора Николай Иннокентьевич Румянцев уонна Буян эмиэ акционернай общество директора Руслан Егорович Окороков буолаллар. Аны туран бу кырдьык үйэтитиигэ Нам селотун иһинэн, Нам улууһун иһинэн бу кырдьык 26 да сыл тухары улахан үлэ барда диэммин сыаналыыбын. Ол курдук улуус мунньаҕын быһаарыытыгар олоҕуран кини аатын улуустааҕы библиотекаҕа иҥэрэр туһунан бу уже биир сыл буолан баран 1996 сыллаахха улуус баһылыга Александр Николаевич Ядреев дьаһала тахсыбыта. Ону даҕатан этиэхпин баҕарабын ити сылга как раз библиотека директорынан Мария Николаевна Габышева этэ. Ол кэнниттэн 1990 сыллаахха оччолорго бу Ленскэй нэһилиэк баһылыгынан олорбут Дмитрий Панкратьевич Корякин дьаһалынан Даадарга ити маарын көстөн аһаарбыт сюжеппыт буолбут сиригэр Николай Рыкунов аатынан уулусса баар буолбута. Ол кэнниттэн 2006 сыллаахха бу эмиэ Матрена Васильевна Петрова тэрийиитинэн, кини көҕүлээһининэн улуустааҕы историко-этнографическай музей уһаайбатыгар ол хакка да Николай Рыкунов дьахталларга хоһоонугар өйдөбүнньүк туруоруллубута. Итиннэ буоллаҕына биир өйдөбүнньүк Таллан Бүрэ били хотойугар туруоруллубута дии. Автор скульптор Александр Шадрин билигин бу 80 сааһыгар сибээстээн ити значит, памятник билигин биир саамай оттон көстөр сиргэ уулусса саҕаланыытыгар онно Ленскэй нэһилиэк сир биэрэн, көрөн, билигин олох сквер иһигэр турар биһиги бу кэлэ-бара дьонноро, аймахтара көрөллөрүгэр даҕаны наһаа үчүгэй диэн сыаналыыбын. Уоннаттан бу 2006 сыллаахха ол онно уже улуус баһылыгынан Дмитрий Панкратьевич Корякин олорон бу Николай Михайлович Архунов аатынан литературнай премия олохтоммута. Уоннаттан саамай улахан бу үлэни папабыт аата үйэтитиитигэр чиэстээхтик сүгэр кини аатын үйэтитиигэ үгүс үлэни ыытар баччааҥҥа бу Нам улуустааҕы библиотеката. Онно буоллаҕына бу маны бу кыракый отрыва кыратык ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Манна хайдах курдук били биир юбилейнай даататыгар бэлэмнэнии барбытын туһунан кылгастык суруйбут сөп, ону кыратык ааҕыам дии. Бу бэлиэтэнээри турар үбүлүөйүн тэрээһинигэр ити буоллаҕына 75 сыллаах юбилейин иннинээҕи бу суруйбут. бэлиэтээбэт былааннаах этибит. Ону библиотека директора Майя Романовна Сафронова, директор солбуйааччы Зоя Ивановна Лукина кэлэ оҕус Рыкунов мунньаҕа буолар диэн ыҥыран, онтон эр ылан культура управлениетын начальнига Николай Анатольевич Соловьев хаста да мунньахтаан үбүлүөйү бэлиэтиэххэ диэн быһаардыбыт. Сэтинньи сэттэ күнүгэр улуус баһылыга баһылыгын солбуйааччы Петрова там дьаһал таһаарбытынан Хамаҕатта түһүлгэтигэр бу бэйэтин оттон уолун курдук саныыр Александр Григорьевич Дунаев эмиэ оттон биһи паапабыт аата үйэтитиллэригэр улахан өҥөлөөх киһи диэн билинэбит биһи кинини бэйэтэ ол сахха кини Хамаҕатта нэһилиэгин баһылыгынан олорон бэйэтин дойдутугар онно бэлиэтээн турабыт. Уоннаттан бу бүгүҥҥү тэрээһиммит пандемияны пандемия диэбэккин бу аныгылыы сиэргэ быһыыга буола турараттан биһигини эмиэ үөрдэ. Ону кытта этиэхпин баҕарабын бу улуустааҕы библиотека туох баар электроннай материалларын, электроннай сборниктарын хоһоонноругар тиийэ туох баар ити статьяларын мин барытын хомуйан интернет куйаарыгар туох баар материалын барытын онно укпуттара укпуттара онтон холобура мин баҕаныахпар маннык диэн ону бэйэм аһаныыбын Любой киһи ылан холобура билигин интернеттэн Николай Рыкунов диэни манна кликтаата даҕаны сразу-ттан кини туһунан биографиятыттан саҕалаан туох баар били хаһыакка үлэтигэр үлэтэ барыта сырдатыллан турар сөп. Мин саныахпар оттон киһи туһунан өйдөбүнньүк уонна оттон саамай оттон кырдьык үйэтитии сүппэт өлбөт аат диэн ити баар диэн ааттыыбын. Уонна оттон бу түгэнинэн туһанаммын бу бүгүҥҥү тэрээһини олус оттон ис сүрэхтэриттэн кыһанан туран ыыта сылдьар бу улуустааҕы библиотека үлэһиттэригэр, бары үлэһиттэригэр оттон дьиэм аатыттан улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Сөп, олус үчүгэй. Майя Николаевна, махтал дьэтон. Ити махтанар киһи ити үтүө киһи үтүө качествота. Сөп, дьэ бу бүгүҥҥү күҥҥэ итинник махтал тыллар хайаан да этиллиэхтээхтэр. Кырдьык даҕаны бу Николай Михайлович Рыкунов аатын сүгэр библиотека ыытар үлэтэ сөҕүмэр. Аха, мин холобура болороммун уон сыл анараа өттүгэр Хамаҕаттаҕа эмиэ ыытан турабын. Наһаа үчүгэй этэ мин онно ыллык литературнай куруһуок оҕолорун илдьэ баран бараммын Николай Михайлович Рыкунов диэн баар эбит диэн оҕолор чуопчаараллара бу кулгаахпар иһиллэр. Дьэ, ити курдук этэн туран тылы биэриэҕиҥ. Улуустааҕы кииннэммит библиотека тиһигин дириэктэригэр Майя Романовна Софроноваҕа баһаалыста. Үтүө күнүнэн күндү доҕоттор, бу бүгүҥҥү дьоро киэһэ кыттааччылара Нам үлэһит дьонун хоһооҥҥо хоһуйан Эҥсиэли хочотун бурдуктаах буолуктарын нэлэмэн хочолорун ача силик айылҕатын хомоҕойдук хоһуйбут биир биллиилээх тумус туттар киһибит Поэппыт, суруналыыс, СССР суруйааччыларын уонна суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ Николай Михайлович Рыкунов төрөөбүтэ 15 сылын бэлиэтиир үбүлүөйдээх тэрээһининэн дьоро күнүнэн итиитик-истиҥник бу биһиги коллективпыт аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Сөп. Инньэ диэн тураммыт оттон бу ити ахтыллыбыт тэрээһиннэри барытын бу үгүс өттүн сүрүннээн биһиги коллективпыт тэрийэн ыыта сылдьарыттан мин сүрдээҕин диэн астынабын. Биһиги кини аатын сүгэрбитинэн, бу улуустааҕы киин библиотека сүгэринэн биһиги киэн тутта ааттыыбыт. Ол курдук кини Николай Михайлович аата иҥэриллибитэ биһиги тэрилтэбитигэр иҥэриллибитэ сүүрбэ номнуо 26 сыл ааспыт эбит. Сөп. Итигирдик оннонтон бу биһиги тэрийбит тэрээһиннэрбит кинигэлэргэ буоллун, интернет ситимигэр буоллун ити үлэбит республикаҕа үлэлэрбит республикаҕа тарҕаналлар тураллар. Онуттан бу бэйэбит даҕаны библиотечнай сообщество специалистэр үрдүктүк сыаналыыллар итини. Уонна бу үйэтитиигэ биһиги бу сылларга туох үлэни ыыппыппыт диэн этэр буоллахха, саамай туттар, тумус туттар бырайыакпыт биһиги литературнай пикникпыт буолар этэ. Ол литературнай пикникпыт быйылгы да былааҥҥа киирбитэ, ол гынан баран оттон өйдөнөр биричиинэнэн кыайан ыытыллыбакка хаалла. Эмиэ биһиги миэстэтин булан диэн барытын торумнаан оҥорбуппут. Ол гынан баран ити табыллыбата. Ол иһин бу билигин куйаар ситиминэн тахса олорор. Бэрт сэргэх тэрээһини ыыта олорорбуттан инниттэн бэйэбит да сэргэхсийдибит буолуо дии. Барыгытын көрбөтөхпүт ыраатта. Наһаа үөрдүбүт. Онон оттон бу биир сүрүн тэрээһиммит буолар бу республика үрдүнэн ыытыллар ыытылла турар сетевой акциябыт. Ол аата Рыкунову ааҕабыт диэн. Сөп, бу Рыкунову ааҕабыт диэн тэрээһиҥҥэ республика дьоно кырдьык да сэргээтилэр диэн бэлиэтиэххэ наада. Ол курдук биһиэхэ алта улуустан Сунтаартан, Орто Халыматтан, Үөһээ Бүлүүттэн, Бүлүүттэн, Кэбээйиттэн, Тааттаттан уонна биллэн турар Нам улууһуттан балай эмэ элбэх үлэ киирдэ. 71 кыттааччы кытынна. Уонна Дьокуускай куораттан, оннооҕор Мирнэй куораттан ити кыттыналлар. Вот. Ити акция түөт түһүмэҕинэн ыытыллыбыта. Ол курдук бу бэйиэппит Николай Михайлович Рыкунов айымньыларын видеоннан ааҕыы диэн номинацияҕа 46 киһи кытынна. Онтон бу Николай Михайлович Рыкунов кинигэлэрин дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии номинацияҕа Манна аҕыс киһи кытынна. Онтон бу дьахталларга диэн аатырбыт поэматын хаартыскаҕа дьүһүйэн көрдөрүүгэ биһиэхэ 13 киһи кытынна, 13 кыттааччы. Уонна бу Рыкунов айымньыларын айымньытыгар видеонан видео нөҥүө туох отзыв курдук оттон билиһиннэрии дьоҥҥо-сэргэҕэ билиһиннэрии түһүмэххэ манна түөрт киһи кытынна. Инньэнэн бу кыайыылаахтары билиһиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук билигин болҕойон истэргитигэр көрдөһүөм этэ. Биһиэхэ ол Бук Лук диэн бу кинигэни дьүһүйүү, кинигэни көрдөрүү номинацияҕа кыайыылааҕынан буолла. Чагда нэһилиэгиттэн Кэбээйи улууһуттан Варвара Николаевна Соловьева диплом мунан наҕараадаланна уонна Отуу уота литературнай түмсүү бириэмийэтин 2000-лаах бириэмийэтин ылла. Эҕэрдэлээн Оннук оннук наһаа үчүгэйдик. Бу Кэбээйи. Онон тиксэриэхпит диэн эрэннэрэбит. Бу иккис номинацияҕа бу ити хаартысканнан дьүһүйүүгэ кыайыылааҕынан буолла Хамаҕатта нэһилиэгин олохтооҕо биһиги куруутун биһигини кытары үлэлэһэр, биһиги бэриниилээх ааҕааччыбыт, проектпыт Мария Григорьевна Винокурова. Эҕэрдэлээн киһиэхэ. Аха. Бу ман кини электро маҕаһыынтан 2 тыһыынчалаах сертификатынан культура управлениетын салалтатыттан наҕараада тутта. Үһүс номинация. Бу буоллаҕына ити эппитим курдук видео нөҥүө ырытыы, айымньыны ырытыы номинацияҕа кыайыылааҕынан буолла. Хатырык нэһилиэгиттэн Екатерина Спартаковна Петрова. Эҕэрдэлээн иһиэххэйин уонна киниэхэ үс тыһыынчалаах Эҥсиэли хаһыат редакциятын бириэмийэтин туттарарын көҥүллээн. Екатерина Спартаковна. Так, дьэ, саамай сүрүн номинациябыт бу бэйиэт айымньытын видеонан дьүһүйүү. Бу манна кыайыылааҕынан победителем мучылыхта, победителем среди школьников диэн ол ата оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо диэн араардыбыт. Ити эппитим курдук сүрдээх элбэх үлэ киирдэ. Среди школьников стал Победителем ученик 9 класса частного образовательного учреждения Православная гимназия из города Мирный Бойко Аркадий. Поздравляем вас! Куратором Мазурова Ирину Викторовну тоже поздравляем. Она работает заместителем директора муниципального казенного учреждения Межпоселенческая централизованная библиотечная система. Мирнинский район. Поздравляем, коллеги. И приз от семьи вручается премия от семьи Рукуновых. Да. Так. Итинник же номинацияға, итинник номинацияға улахан дьоннорго наҕараадаланар Руфова Елена Игнатьевна. Маҥнайгы хомустаахтан. Эҕэрдэ Рыкуновтар дьиэ кэргэн аймах бириэмийэлэрин эмиэ тутта. Эҕэрдэлээн биһиэххэйин. Уонна биһиги ити номинацияҕа сүрдээх үчүгэй үлэлэр киирбиттэрин олох туора турбатыбыт. Бу үһүс бириэмийэни олохтуоххайын диэн Рыкунов дьиэ кэргэннэриттэн көрдөһөн тураммыт биһиги Бу поощрительнай диэн, нууччалаан этиэххэ, поощрительнай бириэмийэннэн наҕараадаланар Виктория Петрова, Үөһээ Бүлүү, Туобуйа орто оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитигэр биһиги бу биһирэбил бириэмийэбитин туттарарбытын көҥүллээн. Сөп. Куратор Елена Ивановна Белолюбская. Ситимне онлайн Сөп. Бу барыта ити бу автордарга бу үлэ автордарыгар бу премиялэрбит тиксиэхтэрэ. Инньэ диэн туран биһиги сэттис бириэмийэбит бэйэбит коллективпыт аатыттан туттарыахпытын баҕарабыт. Нам Гаврильев аатынан Нам орто бастакы нүмердээх Нам орто оскуолатын бу Майя Николаевна коллективын куратор Говорова Марфа Николаевна салайааччылар сэттис Г кылааһын үөрэнээччилэригэр махтал оҕолор наһаа үчүгэйдик кытынныгыт, наһаа үчүгэй үлэлэр киирбиттэрин биһиги ити бэйэбит коллектив кудаатыттан бириэмийэ туттарарбыт. Бу фотопроегынан грамота грамотабытын уонна дипломмутун туттарарбытын көҥүллээн эҕэрдэлээн биһиэхэ. Уонна ДНС диэн тэрилтэ электрон электрика маҕаһыыныттан эмиэ сертификат. Сөп. Уонна бу республиканскай акцияҕа Рыкунова ааҕабыт акцияҕа көхтөөх кыттыыларын иһин биһи туоһу суругу туттарыахпытын баҕарабыт доҕотторбутугар Илья Егорович Винокуров аатынан Хатан Арыы орто оскуолатын үөрэнээччилэригэр Чаҕылыс бөлөх коллективыгар салайааччы Анна Ефимовна Васильеваҕа. Сөп. Сөп итинник инньэ диэн тураммыт оттон бу кыттааччыларга барыларыгар бу 71 кыттааччыларга барыларыгар биһиги сертификаттары барыларыгар ыытыахпыт диэн эрэннэрэбит. Сөп. Уонна бу тэрээһиммит олус үчүгэйдик бара турар. Киһиэхэ бу кырдьык даҕаны саамай оттон сүрүн оруолу Рыкуновтар дьиэ кэргэн тула бу Николай Михайлович аатын илдьэ сылдьар кини сырдык мөссүөнүн биһиэхэ биһи көрдөрөр, сырдатар уонна биһигини кытары куруутун алтыһар доҕотторбутугар Рыкуновтар дьиэ кэргэннэригэр уонна сирэйдээн Евдокия Ивановнаҕа эҕэрдэ сурукпутун биһиги коллектив аатыттан туттарарбытын көҥүллээн Майя Николаевна сөп уонна биһиэхэ биһиги куруутун библиотекардар куруутун бу үйэтитиигэ үлэлэппит саамай көмүс үлэбит буолар буоллаҕа дии. Туох баар бу Рыкунок туһунан материаллар барыта кинигэлэрэ, айымньылара, публикациялара, кини туһунан материаллар барыта бу биобиблиографическай ыйынньык буолан, буруолуу сылдьар ыйынньык буолан таҕыстылар. Уонна бу ыйынньыгы туттан Евдокия Ивановнаҕа уонна Майя Николаевна туттарарбытын көҥүлэ. Махтал. Николай Егорович тугата баҕа анаата. Библиография оҥоһуллара буолла. Онон оттон Николай Егорович истэр буоллаххына ыйынньыгын Николай Михайлович ыйынньыгын оҥордубут. Куар кодтаах. Аха. Уонна бу биһиэхэ күндү доҕотторбутугар отуу уоттарын чилиэннэригэр, ону сирэйдээн Прасковья Дмитриевна Баянаеваҕа аха үтүө дьоннорбутугар махталбытын тиэрдэбит. Сөп. Уонна сэргэхсийиэххэйит, бу кыайыылаахтар видеоларын көрүөххэйит. Дьэрэ, көрүөххэйит. Оччолорго сыралҕаннаах сэрии сылларыгар сэрии кэннэ данаар оҕо-дьахтар оттуура, эмээхситтэр сиэхситтэри Лена Игнатьевна Русова сиэл быраҕаллара, бастакы хомустаах харах уутун ыйылаах туталлара. Онтукалара отой да уу буолбатах курдуга, умуллуон кэриэтэ хата уот сымалалыы умайан сырдьыгыныыра. Ол харах уута, ол өһүөн уота уодаһыннаах өстөөх уолугун үүтүнэн түһэрин илэ-чахчы кинилэр итэҕэйэр этилэр. Оччолорго оҕо уйан өйбүтүгэр тыыллан-хабыллан киирбитэ тыыл диэн тыйыс ыстаал тыл. Онтон ылата мин бигэтик билбитим, тыыл диэн син биир сэрии, син биир инники кирбии, син биир фронт буоларын. Оо, дьахталлар барахсаттар, мин эйэҕэс эдьиийдэрим, сайаҕас саҥастарым, эһиги намчы сарыҥҥытынан сүкпүт тыйыс сүгэһэргитин хайдахтаах да суорба таас хайдыбакка эрэ уйарын билбэтим. Күнү окко таһааран, күнү окко киллэрэн, алаһа дьиэҕит аалыы көмүс сардаҥатын, сиэрбиэ кутуругунуу сиргэ тиийэ сыыйыллан түһэн турарын 4 сыл тухары түбэһэн көрбөтөххүт. Ийэ, эйэ, эйэ, ийэ. Биэбэйдэргит улааттылар, бэрдьигэс от курдук бэйбэриһэ үүннүлэр. Кэнчээрилии астылар кэрэ дьоннор, сиэннэр. Ол буола хочо буойуннара, дойду норуот ньургуннара, билигин эбээ эмээхситтэр бүтэй эркин иһигэр бүгэн да олордоргут, бүппэт улуу түбүккүт. Ийэ дойдуга үс бүкэһи иэскитин толорбуттар, кыайыыбыт кылаан түһүн кыдамалаан уурсубуттар, чэлгийээнэ ийэ сиргэ чэгиэн-чэбдик бэйэлэниҥ, үйэлэртэн үйэлэргэ өлбөт-сүппэт үйэлэниҥ. Тобия орто оскуолатын төрдүс кылаас үөрэнээччитэ Петрова Виктория. Николай Рыгунов ый. Куруук мин өйбөр тиллэр саха былыргы номоҕо. Ол муус ыйга баар дииллэр муҥнаах тулаайах кыыс оҕо. Айыылаах буор сир оҕото. Ахтыбат буолаахтыа дуу сирин Күөгэйэр күнүн суос-соҕотох көрсүбүт дьылҕата, оо, сүрүн Тэрээһин буола турар. Тэрээһин буола турар. Истээрин истэ истэрэ буолуоҕа, түүнүн оһуохай дуораанын өр-өр одуулаан туруоҕа, бөһүөлэк уоттарын мырааны Көрөөр тураҥҥын эрдэ, ол кыыс хараҕын уутун хоруоҥка таас сиик кэриэтэ Хонуу отугар хоммутун, оччоҕо эн тута өйдүөҕүҥ, туохтан кыыс куруук ытыырын, төрөөбүт буоругар төннүөҕүн, төһөлөөх ымсыыра саныырын Дьэрэ, доҕоттоор, олус үчүгэй ааҕыылары иһиттибит. Дьэрэ, салгыы баран иһэбит. Билигин билигин Нам улууһун баһылыктарын ааҕыыларыгар ийэ кытылбар хоһоон. Баһаалыста. Дьиэ, дьэрэ. Дьэрэ, баһылыктарбыт ааҕалларын истиэхэйиҥ, саамай түс-бас дьоннорбут Олус үчүгэй олох туох үлэлэрин быыһыгар Николай Михайлович Рыкунов айымньытын үөрэтэ охсоннор маннык видео усталлара хайҕаллаах дьыала. Дьэрэ, биһиги кэтэһэбит. Эргийдим мин ийэ кытылбар, харах кыайан ылбат нэлэмэн толооннорбун. Оҕо сылдьан умсугуйан аахпыт остуоруйалаах кинигэм илииһин, умнан баран саҥа арыйбыттыы ахтан кэлэн өр одуулуубун. Эмиэ дьэ ыра тардыһа, санаа салҕана эрчим эбинэ, күүс көрдөһө тиийэн кэллим ийэ кытылым. Уоспунан сыстан минньигэс дьүүктэҥ, уутун амсайаары кымыс салгыҥҥын кыллырҕаччы уймахтаан уоскуйаары тиийэн кэллим, ийэ кытылым. Эмньик кулун мин оҕо сааһым эҥин эриэккэс көрүн-нарын эҕэрдэлэһэн үллэстибит алааһым алар халдьаайыта эҕэрдэлии тоһуйда үөл хатыҥнарын наҕыл лабааларын намылдьыта. Сиккиэр тыал омун-төлөн муҥутаан, кэм да орой мэник уолчаанныы, илиилэрин дабадаллыы быластаан, халдьаайыны таҥнары субу сүүрэн мэҥийэн түстэ уонна баба кууһаат ураан ылла сүүспүттэн түстэ. Оо, дьолбуон, бу үктэл буорга үөскээбит дьолбуон! Аҕыс иилээх саҕалаах алҕаркаан тэтэгэркээн, аан ийэ дойдум кэрэтиэн! Биэбэйим, сиккиэр, чэ бар, оонньоо көрүлээ, сөтүөлүү сүүр көлүччэҕэ. Аны эйигин эккирэтиэх хаҥыл саас ааста быһыыта. Муҥура суох күндү эбиккин, эн, бурдук аһааччыга, поэкка, буор, буор ийэкээн, таптыыбын мин, туохтааҕар да уоттаах тапталынан эйигин. Күөдьүтэҕинэн көндөй түһүм иһигэр амарах истиҥ санааны айар илбис иэйии мэҥин. Бэрсий да миэхэҕэ аны Баара-суоҕа биир таммахтан, өлбөт мэҥэ күүскүттэн-уоххуттан араҥаччылыыр алгыскын аҕалыый. Ийэм сылаас ньилбэҕинии, эн күөх ньааскын кырыс оккор тааллыыртан ордук талбатаҕылы мин билбэппин бу орто дойдуга. Ол сытаммын былыттары одуулуубун, былыттар халлаан баарыстара. Сынньанан, хонон ааһар Сылаас ордубут суоһуттан, төннөн уоскуйан ааһар төрүт буорбут суоһуттан, мунньустара түстэргит, Уматыйан эһиги, арааһа, харахпыт өлгөм уутун халытаҕыт куруутун. Суох, кэбиһиҥ, оннук эрэ буолбатах. Эһиги да акыйаан аҕалааххыт, сир-буор ийэлээххит. Эһиги да эмиэ син биир бу буор сир оҕолороҕут. Сиргэ сиэмэ буолан сириэдийэ тыллаарыгыт олох олороҕут. Былыттар халлаан баарыстара, мин оҕо сааһым табаарыстара, Оо, төрөөбүт буор уйар күүһэ. Мин хас сырыым ахсын арахсан барар сахпар, сүрэҕим биллибэт биир ситимэ быһа ыстаммыкка дылы, нүөлүтэн ыалдьара арахпат. Сүрэҕим ийэ буорбуну ситимниир силиһин быһылаах. Бэл мас силистээх буоллаҕына, эрбэһин бэл силистээх буоллаҕына, эгэ киһи инчэҕэй эттээх, итии хааннаах киһи силиһи мутуга суох, хайдах сатаан олоруох этэй? Дьэ, ол иһин, тэлэһийэн да сырыттарбын, сүрэхпинэн төрүт буорум сүмэһинин сиигин оборобун куруук, сүрэҕим ийэ сирбиниин ситимниир силиһим эбит. Өскөтүн нэһилиэк бас-көс дьоно бу курдук биһиги Николай Михайлович Рыкуновпут айымньытын үөрэтэр, ааҕар буоллахтарына, өссө даҕаны кини айымньылара инникилээхтэр эбит диэн бүк эрэниэхпит. Николай Михайлович Рыкунов тапталлаах дойдутугар, Эҥсиэли өҥ хочотугар ыһан хаалларбыт сиэмэтиттэн кэнэҕэһин даҕаны поэттар, суруналыыстар тахса туруохтара, поэт аатын дорҕоонноохтук ааттатыахтара диэн бигэ эрэнэбит. Үлэм эмиэ үчүгэй, үлүскэн хоһоон курдук субуу устуруокам түмүгэр точка бугул туруордум диэн поэт Николай Рыкунов эппит тылларынан истиҥ кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Доҕоттоор, бары этэҥҥэ, доруобай, чэгиэн, чэбдик сылдьыҥ. Махтал.